Ia faamalu atu lou agaga ia Ieova. Mea uma foi o totonu ia te au, ia faamalu atu i lona suafa paia. Agaga faaaloalo lenei taeao fou, ui lava o le taeao o le alo ma le loifofoga maligi, ia e leai so tatou polo. Ua uma ona fetalai le Afioga Paia a le Atua, e le o so tatou nuu moni lenei. Nuu lenei e aumai tatou te nonofo ma tatou, o a mea uma tatou te faia i le soifuaga ma le olaga lenei, ae ua uma ona saunia e le Atua le lagi fou ma le lalolagi fou mo i tatou, tatou te nonofo ai le aso o lana toe. Saunia tatou pese. Hallelujah. Ia, tatou toe mai. Hallelujah. Faafetai le Atua lo matou Tama. Matou viia lava oe lenei taeao, saunia le matou mama. Ke mai a magasae, faaoo lenei mautaga lenei taeao. Au whanau la auala mai ai. Tatalo le faamafanafanaga, tatalo aua le faamoemoe. Manuia le mauga, le va, le asi o lo o fegai ma le taina o le laau. Manuia le matou mafutaga i lenei taeao le Alii Iesu. Amene, amene. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Siae o lima, siae o au i le Atua i lenei taeao. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Foi atu i lau afio le viiga. Yes, Lord. Yes. Hallelujah. Foi atu ia te oe le faalitali. Praise the Lord. Praise the Lord. Aua lava le ia te matou le viiga le viiga. Hallelujah. Ae ia te oe mea uma i le mamalu, paia, sisilesi o lau afio i le. Hallelujah. Baptisoina i matou faatasi i le manasili o lou Agaga Paia. Hallelujah. Aua lo matou faatoga lea ma le matou valaau, pala lea lou Agaga Paia. Hallelujah. Praise A God. oe e taitaina mea uma Praise the Lord. i Thank mamalu you, ai mea Jesus. uma o lenei sa. Yes, Lord. Le Yes. matou tapenaina o matou potu. Hallelujah. Hallelujah. Le aufaga potopoto mai, paia o aiga galue. Hallelujah. Hallelujah. Thank you. Tina, fanau, Praise Praise God. Praise God. aemaise Hallelujah. paia e susuga i faafeagaiga, fatutua i lenei taeao. Praise the Lord. Malo le alofa i lau pule faasoa ua matou i ai i lenei aso. O mea lelei le tapuaiga i lenei taeao. Matou lagonaina le mamalu o oe i le mea nei. Matou lagonaina le pai mai o le mafanafana o lou agaga. Totonu o lenei potopotoga aemaise o matou vagavagaia le tino, le soifua ma le ola sa galue mai lau auauna le Atua ua matou i ai i lenei aso. E le se aso e faanoanoa, o le aso e olioli, o le aso e fiafia, o le aso matou te patupatu, o le aso e te toe faafouina le tagata mai le finagalo. Ua e saunia lenei aso, ua matou olioli ma matou fiafia. Ua pule lava oe i le soifua ma le ola o lau auauna. E leai se faanoanoa, e leai se oti i le lagi, a ua e saunia le nuu moni mo lau fanau. Ua matou i ai i lalo ifo o lenei fale, ua matou alalaga ma matou pisapisao. E ala o lou lelei lea ma le faamaoni lea o oe Keriso i le taeao nei. Ua matou i ai ma au auauna le Atua ma paia o aiga, o tama, o tina, o alo ma fanau. O uo ma e masani i totonu i lenei taeao. Tama, viia alo suafa i mea lelei ua e tapena i lenei taeao. Aua ne i atuatuvale se tasi o lau fana, ae ua matou talitonu ma le faatuatua i le suafa o Iesu. Ua matou faatalitali foi po o i ai lau auauna i le taeao nei. Ua matou tapenapena ma matou sauliuli. Ua oe lava le Atua e te pule faasoifua i ou tagata. Ae viia lou alofa tunoa i le malu o lau faamalologa, le soifua ma le ola o lau fanau. Lea ua potopoto mai lenei taeao, seia matou sii atu le auauna i le taeao lenei. Aua o le toa o le tino, a ua ia te oe le lagi o ia ma lona agaga i lenei taeao. Ua leva ona feiloai lau auauna ma lava. Toe o le tagata o le tino e toe fai atu i le palapala. A ma matou faatuatua i lenei aso. Ia matou aua ne i se tagi. Ia matou fiafia faatasi i lenei potopotoga. O ma le manuia, foi atu ma le manuia, o ma le fiafia, o i nā olioli, ia patipatia lou suafa i le taeao lenei. E le auloa i lenei taeao. Faamagalo lau auauna le Atua. Ua matou avea le oti, matou te faagalo i ni mea leaga. Ua avea le oti e faagalo i ni mea tutupu i le soifuaga le tino le lalolagi o matou feola ai. Ae se i o matou saga ae o matou vaavaai i le mamalu ma le manuia o lau afio. Ua matou tulai i le mamalu lea o lau afio. Ia faamanuia le aso i te auauna i lenei aso. Amata ia ia lau afio. Ola toe sauniga tama o mea uma e tapena e aiga. Tapena faatasi ma le filemu o lau afio. Tapena faatasi ma le agaga ma le mamalu o lau afio. Ia maualuga sou viiga i lenei taeao. O mea uma ma tapenaga tama, tapena i lou agaga paia mea uma. Mafutaina i matou, na matou sauni i tuua le mea nei. Na matou foi atu i luga le ala tama. Faapena aua ne afea i matou i le fili ma na au, sausauina i le mana, i le toto paia o Iesu Keriso, luga le ala matou seuia. Ia faapena e tautaia lau fia se i faataunuu i fanua. Ia foi mai e tumau ma ia maualuga le viiga ia te oe Tama. O le matou tatalo lea i lau afio. Faamanuia mai i toe fuafuaga, lapisiga o lenei aso. Faapena ia maualuga lava le viiga ia te oe. Tumau ia matou luga le manuia. E alofa ma silisili ese le Atua le Tama i le ma le filemu o lou Agaga Paia. Nei seia oo i le faavavau e faavavau lava. Alalaga faatasi le aiga o le Atua lenei taeao. Amen. Amen. Ia ave sau taulaga patipati tatou alaala mai lalo, faafetai. Ia, o le agaga faafetai i lenei taeao, i se faatoa tau mai le tatou mafutaga, ia viia le Atua, faia e le Atua foi lenei aso, tatou te olioli ma fiafia ai. E lava na ou talanoa i mua i aso ma le taimi na tuanai, o le ola e faamau saunia mo oe ma. Tatou faatuatua ma tatou talitonu e i ai le ola e faavavau ua saunia mo tatou. Faafetai lau susuga le auauna. Malo faafetai mo le tapena mo le talosaga. Viia le Alii. Faafetai foi lau susuga Pasa, Sina Pasa mo le taina o le laau. Ia faamanuina pea ma ia faataleina pea, ia faapena ona utupupuina pea lona soifua auauna aua le Atua ma Lona finagalo, aemaise foi nai faletua, ia aua le galuega fai i lenei aso. Tatou mafutaga i tina faanoanoa, talitonu e le o toe faanoanoa. Fiafia tatou uma aua afai tatou te faanoanoa, tatou te le iloa le mea tatou te o i ai. Afai tatou te olioli ma fiafia, ua tatou iloa le ala. Haleluia, ua tatou iloa le ala tatou te o ai. Haleluia, ua uma ona saunia e le Atua le ola mo oe ma a'u tatou te o i ai ma tapena i ai. Taimi lenei e faapena, o a foi ni faitoatia ma ni faaletonu o lou soifua ma le tatou, e aoga foi, ua leaga a tatou ma e aoga e toe fotuai ai lau momoe. A o a ni faaletonu, leai lava se tasi tatou te o i ai, na o Iesu lava tatou te maua ai le malolo. Ua leai se tatou, ana leai le faamutaga, leai le alofa tunoa, o le alofa tunoa lea. Tatou te mai 2000 tausaga ua uma, ua leva, ua uma. A o le alofa o le Atua, o lona alofa tunoa, o le uiga o le alofa tunoa, o le toe foi mai. Ana leai le alofa tunoa o Iesu, leai se tatou, lea na faalavaau ai luma o le sataua. E leai se agasala Iesu. Tele o taimi talanoa ai, e le agasala Iesu. Ae fai mai ua faapei o ia o se pologa, ae le o se pologa. E le o se pologa, ae fai mai ua faapei o ia o se pologa. Haleluia. Ia viia le Atua le tatou aiga, suafa le tatou aiga, i ono ma i ono, pulu ma le tatou mafutaga le itu o le tatou aiga, malo le onosai. Maise foi ia le tausi ia Selina, ia maise foi le aufaigaluega le tuafafine le faletua, maise ia auauna o tatou mafuta i lenei taeao. Haleluia. Ia o tama faasau ia a aiga, lea ua faapena ona valaauina ma tatou mafuta, ia aua le Atua ma Lona finagalo. Ia le umi lea la tatou o, ua le uma loa, tatou o loa, o loa i o tatou fale, ia tatou te mafuta ai ma le tatou Tama. Ia viia le Atua. Haleluia. Praise the Lord. Ia, ona o lea ua uma ona fai le tatou tatalo. Vaai atu le ava ma le Ia le faaaloalo. Viia le Atua, ona suafa Iesu. Vaai atu le mamalu paia nei o tulaga faalupe. E manatu o lea ua maea ona tu le kai paelaea le gaifoga. O maea foi o tapui le tapu o Tupo, ua lo tatou va tapuia ma le Atua. Lea sa fitoitonu i ai le mamalu i lau susuga le Taitai ma le paia i lau auvaa folafola o le Talalelei. Ia, momoli le agaga o le faafetai. E talitonu la lenei itula o le aso, ia o lea la sauni atu le tatou aiga e molimoli atu le sa o Pulu i lona laoa i Tiufaga i Magele. Ia faapena lea ona faaauau ai le tatou mafutaga i lenei aso ma le faamoemoe. Ia o se matou faamatalaga lea ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Malo faafetai lau fetalaiga Faea. Ia, aua foi faigata foi ia Pumelo, ia ma le mamalu i le Falefitu, Tauavea ma nai tua o le tatou aiga. Ia, leai se failoto, lea ua faafofoga ia le tatou malu, ia lea la a tatou ma le aufaigaluega nei, ia lea la a tatou mulimulitai tusa ai ma le faamoemoe o le tatou aiga. Tau lea, ia agalelei le Atua i le tatou faamoemoe i lenei aso. Ia lea la a tatou, ai tapa e mai e see atu le tatou. Ia, i le suafa o Iesu, amene ma amene. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once Ai, ma ma si. Was blood, but now I see. O ngā le apia ni ko ko. Le ko le ko stand ko le. Thank. Ia, su mai a, tala mai a au, pe mauluga i ngai ku, susuga i le faafeagaiga taulagi le paia o tatou aiga, ia aemaise foi lau susuga i le Taitai. Aua le paia maualuga ia le afio o le Paialii ma le mamalu o le aiga Sa Tuala. Ia, alaalatai Vaili ma le mamalu o le Faleaana. Ia faapea foi le paia maualuga o le aiga Sa Tuala. Malo le soifua maua ma le lagi e mama, malo foi le soifua manuia. Lea ua tatou taunuu i le fanua nei, Laoa Pulu. Ia, pe a toe fai nisi tatou tala se tele. Ia, susu maia. Malo. Malo. Matatu. Ai tua tatou ai. Nasinasi o tatou aiga. Malu. Ai sofa. Iolu ma iolu. Malele. Tama. Ia o aiga. Tipu e. Le Sua ko le foa. Suafa. Ausu. Kai. Tua. Kai le matua ma upu ia te oe le falefitu. Lau fetalaiga pe o le na moe manatunatu. Ia paia le tatou aiga. Lea vaega o le itu ia, o le aiga Sa Tuala ma le Fofoga o le Vai. Ia. Sultanumasa ma le o ia le laau na fausia. A te hua ia ana. E o se o tatou aiga potopoto nei afi, nei aso. Ia, faamanuia le Atua. Ia, ia. Ai. Ia, malo. Tatou aiga, malo, faafetai. Ia le alii. Malo. Faafetai, o lea ua tau mai fanua le tatou faamoemoe. Ae faasau toalua, faasau toatolu atu se agaga faafetai. Le tatou sauniga i lenei taeao. Faamalo foi o le upu moi ou te le i vaai muamua i le susuga i le faifeau lea e nofo ma Siukei. E faamalo faafetai. E au lelei. Ae faamalo faafetai mo lenei aso. Ia, e seasea ona maua ituaiga aso faapenei i aiga. Aleluia. Aua e eseese faiga o le tatou faamoemoe, ae tatou te mulimulitai lava i le polokalame a le tiga ia Siliga ma le uafaale. O le mea la lea. Siliga, e Siliga. Ia e faamalie. Ia le alii. Leaga e o lea e fai i siufaga le maliu. A la e faatalitali atu mea i o i le papa. O le mea la lea, amuli. Ia ona Fai lea so tatou talosaga, ia agaga o le loto faafetai. Ua kau mai i lua le faamoemoe aemaise le sa o le atalii po o le uso. Ke kongo lea ua maea ona tuutuulima le vaiga i Nuuuli ma Tuanofonofo. Pei o le upu e fai i eleele o Saimuliaga. Ua taoto foi le taulutogo lua o le faiga nai Faimalama ma Poutasi. Aua o lea ua taunuu manuia mai si o tatou aiga i le laoa nei o Pulu. Ia e le po se lilo, mafua ai ona tatou fesilafai i lenei aso. I lenei la taimi, ia e le mafai ona tuua, e le mafai ona tuua. A malu ai fale, e malu foi fafo. Ko susuga i faafeagaiga taulagi a le tatou aiga, ia, o lea la taumafai atu. Na ni mea alofa faatauvaa ia ua saunia, taumasigai ai lau galuega i lenei aso. E le o se totogi, a o le mea alofa. Ia tautua, e lau tusi lea. Kai. Ai. O. Ia. Ia le Au le tusi nga Kavika. Ia mai tusi ia. Asi. Asi. Asi o nā tala soa e malangi. Ia. Ia alofa kauvaa nga o kaua o le tatou aiga. Ia ua lenei aso ma le faamoemoe. Ia agalelei le Atua. Ia magu faatasi mai le toe taimi o totoe o le tatou aso. Ia la alo loa le taumafataga. Ia ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Ia. Malo faafetai, malo foi saunoa i lenei aso. E manatu e le o se faiga lauga o le tatou aso, aisea? Ia e moni lava le fofoga. Leaga foi i le aso ma le faaaloalo e leai e le folomolemoleina le maau ma le musia. O le taua o lenei aso i le foai ua outou faia, leai o auauna ia a le Atua na mai tatou te galulue ma auauna aua le aso ma le faamoemoe. Oni lava e valaau a le Atua i le soifuaga ma le olaga o le tagata, leai e fia auauna aua le faamoemoe i le uso po o le atalii. Le agaga lea o lenei aso, ana faapea lea faapuupuu tala o le a talia ma le agaga faaaloalo. Outou maau ma le ia agalelei pea le Atua i si o tatou aiga, ai i le sao o le tatou aiga, ia aemaise le loaloa toe i utai o si o tatou aiga, ia aemaise le aufaigaluega paia le Atua. Ia foai e le Atua, maua le upu i le lauga i lau susuga, ia lau fetalaiga o lea ua avea ma fofoga o le aso, ia faamanuia le Atua i si o tatou aiga. Ia se upu lea i lenei aso tauna. Agalelei mai le Atua i le toega ma le faamoemoega o lenei aso ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Kai. Ia. Ma masalo o lea la a faasavali le tatou polokalame. Ae faatofamalie atu o le a se mea ua maua e siliga ma. Ia ona faapea lea. Ia. Lafo atu e fai se tatou tatalo. Ia ona tali ai lea o le sua. Faagasolo le tatou polokalame i lenei aso. Ia, viia oe lo matou Tama i lenei aso. I lou lelei ma lou faamaoni lo matou. Matou faatino lava nei mea uma i lenei aso i le faamoemoe i lau auauna. Matou te lafoai i lau afio. O oe Agaga Paia le fesoasoani o matou. E i taimi e le maua e i matou le tonu o le atoatoa o mea uma o lo matou. A o le faamoemoega i le mamana o lou agaga e faamalosiau ai ia i matou. Ia agalelei lau afio i lou auaiga lo matou Tama. Ia iai lou alofa i au auauna o matou mafuta. Le loaloa o mea uma lo matou Atua. Ia iai lou agalelei. Sauni matou, matou te vagavagaia le laoai, mea na foai e lau afio i o matou lima. Faapena lenei taeao ma lenei aso, matou toe faafoi le faafetai o le faamanu i lau afio. Matou valaau a mea ua saunia lenei aso, faamanuia i e na saunia, faamanuia i e na gasese i mea uma, faamanuia le loaloa o lou auaiga, faapaia i meaai o le a matou ai, faasaina se mai, matou maua le ola ma le malosi, tumau le viiga ia te oe ona o oe Iesu. Amene ma amene. Ia le Alii. Le la sa mai fale. Ia. Manaia fale, fale, fale. Manaia fafo ia. Ai o malu, malu ka. Ina ka kuya. O le laualo a. Ai la. Sumai, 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 sumai. Ia, su'u maia, maliu maia, kala maia au, malumauluga le sua lau susuga le faafeagaiga ma le faletua, aemaise le paia i le Ekalesia i ona vaega faalupe. Ia, malo le soifua manuia, malo le tufa maua ma le lagi e mama. Ia, soifua manuia i lena itu o lo outou aiga. Malo le soifua laulelei, malo le soifua maua. Ae ou te le i taia ao maualoa ma tatala pili tualua na ifo ai le aso o le aiga Sa Saumage. Ke mua ona ou faatulou i le paia o lo outou aiga. Tulou le tuua o le Malo, le tofa ia Pulu. Tulou le tuua o le Malo, le tofa ia Pulumelu. Tulou foi le Maota Gamooli. Tulou le Maota Faanoanoa. Tulou le paia o Aiga Lua. Tulou, tulou, tulou lava. E le itiiti foi le agaga faafetai, aua o lea ua tatou feiloai i mauga o ao, ae le o mauga o liulaumea i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Ona faapea lea o so matou leo, talitonu lenei afiafi ma le faamaloloo mai o le susuga i le faafeagaiga ma le faletua ma le itu o le tatou Ekalesia, masani ai i aso faapenei. tatou te fegalegaleai ma tatou fefaamafanafanaai. Sina pese a o se upu mai le Afioga a le Atua e tauala mai lana auauna, aua lenei afiafi ma le aiga faanoanoa. Ona faapea lea o so matou leo, paia o lo outou aiga, se taimi ona faamaea lea o sa matou tala, ia ae ao ona tatou mua, viiga i le Atua e aga le aso. Ia ma lou faaaloalo lava, faafetai. Malo, faafetai. Ia, faafetai fakautaga mamalu lau fetalaiga Teumagu, faigata le tama o le tausi e matua fetalai ma le mamalu o le Salafai. Talitonu muamua ona tatou faafetai le alofa ma le agalelei o le Atua, aua o lea ua tatou feiloai i iumanu ae le iga auomala, aua lo outou faimalaga mai. Ia ona i ai lea o se talitonuga o lenei aiga, ia, o le a lafo atu, lafo atu lau susuga i le faafeagaiga, aua le faamoemoe maualuga ua mafua ai ona tatou feiloai i lenei afiafi, ia ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Ia, ou te manatunatu ia te au le ava tele ma le faaaloalo e soli tu ai lo outou paia nei, aemaise le paia o aiga lua, aemaise o le afio ai o le agaga o le Atua i lenei afiafi, e maualuga ai le viiga o le Alii. Lea la a tatou sauni e ave le tatou viiga, a tatou sauni e faaulufale o le agaga o le Atua, aua o ia lava e fesoasoani. E leai se iloa o se tagata, e leai o sona poto, ae faamoemoe mea uma i le agaga paia o le Atua e fesoasoani. O le a amata i le tatou sauniga i le pese, a afio mai ai Iesu e, afio mai. Thank you, Lord Jesus. Ia, sauni o lou loto, e sii lou leo ma sii lou loto, e faaulufale o ia, aua o ia lava o le ulu o le tatou Ekalesia. Afio mai Iesu e, ina afio mai, ua naunau tele ia te oe o matou nofo nei. Pese ia Iesu e. Afio mai E fau mai. E fau mai, e fau mai, mai amio masese. Iesu e na oe o lo matou faamoemoe, e faaola le lalolagi nei. Ia pule pea mai. O lou faamaoni lea le Atua, ua e faaalia i le aso lenei le Atua. Ae le i sauni i matou le Atua e amata la matou sauni. E le iloa i matou ona matou faia o le sauniga. O lau galuega e le faaali ai se iloa o se tagata ae faamoemoe mea uma i le mana ma le fesoasoani o lou Agaga Paia le Atua. Foai mai upu i o matou gutu lenei, ina ia matou iloa ona ave upu ma avatu le viiga ia te oe le Atua. Agalelei mai la matou sauniga nei le Atua. Afio mai lau faauuga e faauuga i o matou tagata. Faau'u mai oe i mea uma lenei. Ia fai atu le viiga ia te oe. Mata e oe, ia faapaleina ai oe le viiga. Ia atu le viiga ia te oe Tama, ona o oe Iesu. Amene ma amene. Praise the Lord Jesus. Kame le ave sau pati e via ai. Ia, o le itula lenei, o le a tatou faalogologo i sina upu mai le Afioga Paia a le Atua. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ia, tatou faalogologo i le upu mai lana Afioga Paia le Atua e taimi mai foi tatou i lenei afiafi, aua le faigamalaga a le Tama. Ia, o le tatou tusi faitau ou te maua mai le Roma 14. E se i se Tusi Paia e sue ifo a leai, ia, ae la faalogologo mai ae o le Roma 14, fuaiupu e 7 faagata mai le 8. Ia, o tatou sii laia o tatou faitau i le tatou agai atu lea i le Tusi Filipi, fuaiupu muamua agai i le 20 faagata mai le 21. Ia. Auā, aua e tasi o tatou ala. Mai. Auā e leai se tatou e ola mo ia lava, e le foi se tasi mo ia lava. Auā afai tatou te ola, tatou te ola mo le Alii. Pe afai tatou te oti, e oti mo le Alii. Pe ola, pe oti tatou, o tagata lava mo le Alii tatou. Ia, o le Filipi muamua, 20, faagata mai le 21. E tusa ma lou faanaunau atu, ma lou faamoemoe, ina ia ou le mā i se mea e tasi, ma ia ou matuā faamalosi, faapei ona e faia e le aunoa. E faapea foi i nei ona pō, ina ia viia ai Keriso i lou tino, i le ola po o le oti. Faamanuia mai le Atua mo le fofoina o lau Praise the Lord. Ia faamanuia le Atua i le faitauina o lana Afioga Paia. O le a usu le matou pese, ona soo ai lea ma le tatou upu faamaoni. Fanafana. Fai mai upu o lenei pese. E i ai le aso e ili ai le pu. Fai mai o le pu lea a le Alii a oo ina ili, e leai o se tagata e tu mana tete i le pe a oo ina ili mai le pu. E i ai la manatu o tagata e leai se ola e faavavau, e leai se lagi. A o oe ma au ua iloa le Afioga Paia a le Atua. E i ai le aso. E i ai le aso e ili ai le pu. Na usu i ai le tatou pese. Amen. pese. Amene. A e usu ai a, ua e lagona e te i ai le valaauga le Ia, o le lauga i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. La le umi se upu faamalosi le i lenei afiafi. O le a ou le see ese a mai le aso, i le lagona o le aso, o lagona o lenei taimi ua tatou i ai. O upu ia e sau i tusi lea e lua na faitauina. O le upu lea mentions pe faalua pe pau soo mai. O le ola ma le upu oti. O le ola ma le oti. Lea la ua uma le ola o Puna. Lea foi la ua toe oo i le oti. O lau talanoa la i le upu mulimuli. Tolu a upu e sipela ai le upu uma. O le O, P, ma le I. Ia, o le faaumiga la a pelu ia le O, o le ola. A o e ola i le olaga lenei. Lea ua aumai e le aposetolo Paulo, afai e te ola, ola mo le Alii. A e oti foi, e te oti mo le Alii. Leaga e i ai ia foi o tagata e oti. E oti le ona, e oti le aisa, e oti le malumaga, e oti e ese le mea e moe ai, e ese le mea e ola ai. A o le upu a Iesu Keriso i lenei po mo mai, a e ola, se ola mo le Alii. Ou te ola foi mo le Alii. Ae si pēlā le upu lea o le O ma le T ma le I. Oti mo le Alii. Fai mai lau Paulo, a e oti, oti mo le Alii. O le O la lea na ou fai atu, o le ola. A e alu foi la e sipela le ola. Na o le O a o le la ma le A. O le a le la? O le O o le O. O le a le la? O le la o le o lo ia e ola e te o to alofa. O fea sau ai le upu lea o le la o le loto alofa. Manatua Tulafono e 10 lea na avatu i le ausoo. Ua fai le ausoo ia Iesu. Iesu, fea o Tulafono Iesu. Merge e Iesu Tulafono 10. Migoi, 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 migoi ia le 10 lea fai mai le ausoo faapea ai a ma Iesu. Muamua, lua lava Tulafono e sili. Le a le mea Tulafono muamua e sili? Ia e alofa atu i le Atua le a? I lou loto atoa. Manatu atoatoa. Lona uiga o i le loto o le tagata, e taua. O lou loto ale e te ioe ai se mea. O lou loto foi lea e te leai ai se mea. A o le a la le a e faaiu ai o le sipelaga o le ola. O le auauna. O fea sau ai? Sau ai le Tulafono e lona lua. Fai mai ia e alofa atu i le lua te tuaoi. O le a le uiga o le mea? O lou ola auauna. O agavaa ma mea ua aumai e le Atua ia te oe. E te auauna ai i le Atua. E te auauna i le a? O oe ma ia te oe, o oe ma lou aiga, o oe ma lou valaau. Praise the Lord. O mea ai tila tila la i le upu ola i le olaga lea na ia. Ola e te loto alofa ma ola auauna. O mea uma na e faasino i so tatou tamaoaiga. Ua lava lava le mea na uma ai le soifua o Puna. Na uma i lona potu i lona fale. E faailoa mai ai ia te oe le mea sa ola ai Puna. Sa ola lona poto alofa i lona aiga. Sa ola auauna le Ekalesia ma le nuu. Ina ua uma le soifua o tama ia Puna. Ou vili mai le sa ia o Puna. Fai mai ua uma le ola. Ou toe vili mai loa lea ia Seina. But Seina, ua maea le ola o se fai mai ua uma le ola. But o fea na uma ai? Ae fai mai na uma i lona maota. Faafetai la i le Atua. Ua iu le ola o Puna. Ua iu ai i lona aiga. Ua lava lava lea e faailoa mai ia te oe le olaga na ola ai. Le olaga na ola ai. La tatou o la i le o le sipelana o le o. O le o le tatou talanoa o le o. Ola e te loto alofa, e te ola auau. O le T, o le taunuuga lea o le tatou safai. O le oti, o le taunuuga lea o le ta safai. Pe e te manao i ai, pe ou te le manao i ai, ua uma na faasaunia e le Atua. E leai te isi e ola e oo i le faavavau. E i ai a le aso e te sepela ai le upu. O ma le T ma le I. Ia, faaiu lea o le I. Ia vaai uma le tatou faamai. Fai mai la o le I o le iuga. Amen. E i ai la tagata ua latou muna, e leai se ola e faaola. Leai se ola e faaola. A o le Roma la lea e 14, a o le fuaiupu la na e 10. Amen. O le iuga o mea uma. Na e sau i le fuaiupu 10 fai mai, auā e a? Auā se i faitau ma le fuaiupu 10. Auā tatou te a? Laulau tutū taitoatasi i luma o le nofoa faamasino. E le o faapea mai ia le Afioga Paia a le Atua, auā e tutū ia aiga, leai, e te tū a oe. Amen. Nga sau lea o lou fesili, ai se mea o la tu ai nga oe. Alu ifo lea i lalo i le fuaiupu 12 na e fai mai ai Paulo. E te tu i luma o le Atua, ma laulau lau amio na fai le lalolagi. Amen. E te iloa ea, o loo i ai o le iuga o le lalolagi. O le mea lea na ona suia lou olaga i le ina ua valaau au ou te faifeau. Tele ia tagata e amuamu. Ia o a mea e maua le la faifeau e alu se taimi o tau fai se upu. Lava foi o te gugu e amu tagata. E leai se alofaga o oe ma au i luma o le Atua. Faapea, le Atua e ua ou le faia le mea lea ona o le a? Le no excuse. E tatou te laulau tu tu i luma o le Atua. O le a le aoga e te maua ai le lalolagi uma manuia ae alu atu i luga ae fai mai le Atua. La mea na ea, la mea na ea. O i la, na sui ai o lou ola. Auā tatou te laulau tu. Ona fesili lea o le ausoo ia Iesu. Iesu, o a faailoga e iloa ai ua lata le ia lou malo. Iesu, tou vaai i faamai, o oge, o mafuie. Lea ua tatou vaai, uma o le isi faamai, o sau le oge, o ua kuai sui i le lalolagi. Ona fai mai lea o Iesu i ona ausoo, a outou vaai loa i mea ia, faaeaea la outou. Faaeaea outou i luga, ua lata o lou toe afio mai. La e sau ai loa le upu a Iesu i na fai mai, e pei ona po, o, e pei ona po. Lauga si toeaina Noa, amuamu tagata. O a mea la alii valea e faavalevalea. Amu, amu, amu. O le isi mea na le pick up e mafaufau tagata. So se vaa e fai, e fai e lakalaka i luga o le sami. Ua a uma ona fai, gauga'i ua a sau ai sami. Mai tatou, o le a le gā vaa e ave i luga o le mauga e fai ai. Le lagona lea o le manatu o le tagata. E amuamu e fetagofi, pei e fika le mea ua ave. Ia o tala ua tatou iloa, o le a le mea na o i, o le au amuamu lea ngai a feoki uma. Nga sau le lolo, nga o Noa ma lona ai. O le sipili lea o le amuamu ma lou manatu faatauvaa, lea na sau ai mauoa ma Lasalo. Mauoa, le agaga lea o le amuamu. Tatou Samoa mai nei ese le amu. E manatu faatauvaa. Mai loa a, e i ai le manatu faatau. Le manatu lea sa i le mauoa. Ai ma fiafia laku Lasalo e ai, e aamu. Sa oti uma la. Eseesega la o la oti. Ua alu atu ia Lasalo i le ola faapau le manu. Ae alu ia mauoa. Le na ala, a, le na e le mauoa. Se Aperamo, se fai atu ai ia Lasalo e mai se ipu vai. Ua lagona le mea nei. Amen. Ua ava lea e faaigoa mea tatou. E i ai le ola e faavavau. I ai se oli e faavavau. Praise the Lord. I ai se oli. Mea lena na ou liuliu ai au ia. Liuliu ai au ia, le olaga sa ou i ai. E ai se taimi e sili, o le ave o lou ola e auauna. Amen. Ia. O lea ua maea o le ola o tupu. E le o toe faalogo mai si o tatou tama. Ae fesili lava oe, fesili au. Mate a oo mai le aso e e sipela ai e oe le upu. E mate e te saofaga atu i le ola e faavavau. Amen. Ae a ia le milione tolu. Fuaiupu muamua, mataupu a maua se avanoa e te alu ai lou fale, e faitau le Ioane na tolu. La e sau ai le tagata e ese le atamai o Nikodemo, sili ia Iesu. Le a se mea ou te maua ai le ola? Le a se mea ou te faia? Fai mai ia Iesu ia Nikodemo, ai oe, manaomia lou fanau i le vai ma le Agaga. A o le tagata lea, o le tagata e atamai. Ua e vaai ai le mafaufau o le tagata fai mai na alu i le po. Ia toaiga manatu foi na e le alu le ao e iloa ma sole vai le tagata la e poto a lau toe alu ke fesili. Lagona lea o le tagata i le mafaufau. Ia e fai mai la le Ioane a le tolu a ona fuaiupu e 16. Le mau ua masani ai tatou. Auā ua faapea lava ona alofa mai o le Alii, ua aumai lona ola o Iesu Keriso ina ina ia le fano se tasi tuatua ia te maua le ola. A e alu la i lona fuaiupu e faaiu ai, na e faapea, o se ua ia te ia lea, ua ia te ia le ola. A o se, a e alu le te faitau, a o se e le faatuatua i le a, e leai se la se ola e faavavamagao o le mea o ka'u la. A, na i ai le mea na e toasā o le. Aua o le, o le manatu na o tagata. Fai mai, o le mea na e le se pisinisi ko a oo atu ai luga. Ko a iloa le itu e ke alu. Leai, a o e ola ma e fiafia i lau meaai e te ave ai i lenei lalolagi e fiafia, afai ua iā Iesu Keriso lou ola, pe te oti pe a, e te saofaga atu i le ola e faavavau. Amen. Le aiga o Praise the le Lord. E po o fea lava e tatou te ola, e tatou te saofaga atu i le ola. Ua na o Iesu, le upu foi lea na ou fai atu ia te outou. O a suafa mea uma o le i ai lalolagi, e le o atu i luma o le Atua faapea, ia omai i le aiga lea maualuga, e omai i le aiga lea. E lua ai igoa lea na te fai atu soo ia te outou e faaigoa ai oe ma. O a ia igoa e lua e tusa uma i o le la, o le a ma le la, o le la ma le a ma le la. O a igoa pe te palemia po o a, lua igoa. O a ia igoa. Le auauna le leie ma le faamaoni, ulu fale mai e le fiafia. Le auauna le agae ma le le faamaoni, na alu atu ia. E le o le manuia o mea e te maua i le olaga nei, o lau taavale, o lou fale, na faapea lea e te saofaga atu ai. I le au a le All Blacks, iloa uma e le lalolagi le tamaoaiga o le apu, o latou malae, o le vaalele, o le mea e koleni ai le atamai ma le poto. E le i avea ia atamai ma mea sa maua e le All Blacks e fesoasoani i le faiaiga lea ua lua na faiaina faiaiga. Faapena foi le olaga o tatou. A oo mai le valaau a le Atua e le i taliaina Iesu Keriso e avea ma alii ma faaola. Saofaga. Pei ona ou fai atu, e amata i le o, e faaiu i le o. Na e ola, e te oo na e oti. Liliu lea i le fuainumera 1 e oo i le 10, e amata i le o, e te faaiu ai i le 10, o la i ai le o. Liliu lea i le upu a le Atua, lea na fai mai e Iopu, na ou sau ma le leai o se mea, e te toe alu ai le leai o se mea. Le aiga o le Atua, e fesili au, o mea nei e lua e mulimuli ia te oe, o le ola ma le oti, e te le iloa le mea. A o le po lenei, Afai e te mautinoa e te manao. Tuuina lou ola e avea Iesu Keriso ma Alii ma Faaola i lou ola, o lou po lea. E te le iloa le uma atu lenei. O le a saunia o se talo mo oe. Na ona e moiini ma e folo mai upu. O lau tatalo lea e le suia se loto, ae o lou taliaina o Iesu Keriso e avea ma Alii ma Faaola. O le a fesoasoani mai foi le tatou uso, na ona e moiini, ma e mafaufau atu, ma e faapea atu i lenei afiafi, ia viia oe o le Atua. Ia viia oe le Atua. Ua ou faalogo i lau upu. Ua ou faalogo i lau upu. O lea ua ou iloa. Lea ua ou iloa. Ua na o oe Iesu Keriso. Ua na o oe Iesu Keriso. O le ala i le ola e faavavau. O le ala i le ola e faavavau. O lenei po. O lenei po. O lenei po o le a avea ai oe. Avea ai oe. Iesu Keriso. Iesu Keriso. E fai ma Alii ma Faaola. E fai ma Alii ma Faaola. I lou ola. I lou ola. Ia foi atu le viiga Tamā, ua e faalogo i le tagata. Lea ua matou ioeina, e le ola pea se tagata. E i ai le aso e oti, ae fai mai ua na o oe Iesu Keriso, matou te saofaga. I atu le viiga Tamā, o Iesu. Amene. Ia, o la a usuusu atu na matou pese, ia, pe lua, ia ona faaiu ai lea o matou upu. Fai mai la le pese lea la a matou toe usu, ua lata mai le aso. E te fai mai o le aso lea e afio mai ai Iesu, e le mai mai e manu, e fai mai e le toe leai tagi po o se faanono, a o le ola e faavavau. Praise the Lord. Ia iloa, ia. Viia lou igoa i le lagi, i le lagi luga. Iesu e faamamalu mai le agasala ma le ma. E le mafai lava ona galo o le aso fiafia. Ua o mautinoa lou igoa ua tusia. Tusia lou igoa i le lagi, i le lagi luga. Iesu e faamamalu mai le agasala ma le ma. E le mafai lava ona galo o le aso fiafia. Ua o mautinoa lou igoa ua tusia. Ua o mautinoa lou igoa ua tusia. Ua o mautinoa lou igoa ua tusia. Hallelujah. Glory. Praise God. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Tusa pe le faamaua o lou igoa i mo api a aiga ma api a le Malo. Ae a mau lou igoa ma lou igoa i le Amen. Praise the Lord. atu. E saofaga atu i le ola e Praise God. Thank you, Ia ona ou Jesus. faapea o le a faaiu le matou faigalotu i le pese. Ia ona ou faailiina lea. Fai mai le pese lea, e manaia le lagi. Hallelujah. O le lagi lea e lea ua agai atu ai pu. Fai mai e leai se faanoanoa. Na o le opo. Ia o le a usu le matou pese fai. Ia Amen. E moni lava le Atua, ua e saunia o le lagi mo i matou. Ua uma ona e saunia le Atua. O le viiga e fo'i atu ia te oe, ua iu ma le manuia la matou sauniga nei. Ua uma le galuega a le tagata ua tuuina atu i galuega a lou Agaga Paia. Le Atua, o le viiga e fo'i atu ia te oe. Ia e, ia e faamagalo o matou tagata i lenei aso. I se lenei itula, o le a se upu ua lavale, se mea le Atua sa matou aga i lenei aso. ia e faamagalo i matou. A o lenei afiafi, ia e faamanuia i le tinā ia Serina ma siana fanau. Maua pe e ia le mafanafana o ou aao. Maua pe e ia le filemu mai ia te oe. Auā le Atua ia galuega ua e foai mo i latou. Ia e faamanuia i aiga uo ma e masani ua omai i lenei po. E molimauina le aso o si o matou Tama le Atua. Le Atua e le i uma le matou galuega. Faauma i le aso lua, le Atua ua matou valaau, faaau i ai lo matou iloa, faaau lo matou ola i ai le Atua, ina ia matou faaiuina i le aso o lo matou Tama. A matou o i lenei po, afio mai au agelu e leoleoina. Agalelei foi ia i latou o lo o saili mai ni avanoa. Agalelei le Atua ua na o oe a le ia le faamoemoega e maua ai ni avanoa o luga o le vaalele le Atua. Ia e faamanuia mai oe i nei aiga, foai mea i o latou lima, auā le aso o si o matou Tama nei ia. Foi atu le viiga ma le faamanu, auā o le filemu moni ma le manuia mai ia te oe le Atua, o lo o silisili lava i so o se mea e manatu i ai. Ma le galuega lilo o lou Agaga Paia, o lo o galue i o matou loto. Foi atu le viiga Tama, o le faamanu, ona o oe Iesu ua matou. To God be the glory forever and ever. Amen. Mawako la ule koe au whangainga ni uloa. Pe o ke koe kai e ulufao. Pe o ke koe sasa le fala e pe o le faiva o paula. Aua e le ngā ma le lainga la kako mafukanga i ngei e fiafi ma longa mafuanga. Karikongo ale loko ma le whamoemoe. E le o so kako loko po se fingangalo inga. A le pule whaikukasi a le akua. Lea ua ia amia ai le agaga o le kofa ia Pulu, Pulumelo. Lea ua lagi ai ma oka e afifio ai le aiga Sa Kuala. Afio le Maopu ma le makua ia Kauauvea. Alalakai le falefiku ma upu ia ke oe Fasiko. Ua lagia foi ma oka e afifio ai Kaguvasa ma le aiga Sa Kaguvasa. Afio le aiga Sa Kuala ma le lakou kama. Alalakai le faleaaga, paia le faleaaga. Ona faapea lea o so makou leo i lenei afiafi. O le kofa ia Pulu ma le tiga ia Siliga ma le gofo i alo. O le isi lea matafaleolo o le Ekalesia nei. O le tiga foi ia Siliga, lea ua faaee ai le kofi maualuga o le Ekalesia nei o Tiakono. Ona faapea lea o so makou leo. Siliga. O le meaalofa faakauvaa lenei a le Ekalesia. 3000 lea. Tuu atu i ou aao. Ia aua fuafuaga o le peau faamavae o le lo tatou tamā. Ia, faamalulu atu. Ai lava e te silafia si o tatou Ekalesia e tuua ia Kama. Foi lava le faleitu foi lea e masani ai tatou, Petelo ma Sumeo. Ia e leai lava nisi, na o au lava ma nai toeaiina mamai ai ai. Aiogo, o le ie lea, taatia atu i ou autafa. Fai ai lau pule faasoa, o lea e le i amata le peau faamavae o le tama ia Pulu. Ua uma a matou tala, sau foi le matou tumuli. Masani lava le matou Ekalesia, si mai lou aao, 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Ua faamalo, faafetai. Mai le Kogu. E talitonu faamoemoe o lea ua taoto i ulupaga le fetalaiga mau. Ua faalele foi le lupe malie o le afiafi. Ua taliga e fialogo le mauga i Salafai. Ua lava le lau fakautaga mamalu, lau fetalaiga Siamanu. Talitonu ua fai lava lou fofoga ma fofoga taumolimoli aua le susu mai le susuga i le faafeagaiga ma le paia i le Ekalesia i ona tulaga faalupe. Lea lava sa folau lou sa i le tai loko e taputapuai a lenei aiga i le tai pau. Lea foi ua atoa tia le tautiaga i Salafai. Lea o lau fakautaga ki tausi. O lau fakautaga o le tootoo o le fuifa. Ioe, e ke tausi aua le afio le Taofia Malietoa ma Taulapapa. Mamalu le usoalii ma e gau i ao. Ia faapea le mamalu ia Sanatogipoe. Aemaise le paia maualuga le Ekalesia. A o lenei afiafi ma le faamoemoe, o le tala e fai Puleogo Salafai, ua tofu malemo le tamaloa. Ua inumalie foi le vai i Salafai. Lea ua feinu lenei aiga ua malilie e ala i le faaolataga a le Atua i lenei afiafi. O a fita ma faiga aemaise le auliuli sa ufitia i lenei aiga, se faafetai. Faafetai mo pesepesega ma viiviiga matagofie, aemaise le upu faamafagafaga ma le upu faalaeiau lea na momoli mai e auauna a le Atua. Ia ua lava le tiga lea ma le fanau fagogoa, aemaise le paia i lenei aiga. Ae e i ai foi le tala e fai i le fatupese o Tavita. Fai mai e nofonofo Tavita i luga o se laau pala ma tātā lana laau pese. E 12 uaua o le laau, ae tasi lava le uaua e ese ai lava lana paoo. O lena paoo o lo o faapea mai, o ai lea tagata? O Pulumelo Faleupolu. Ua susu mai ai lau susuga i le faafeagaiga. Ua masii mai ai le fale tigata i le paia i le Ekalesia. Faamalo faafetai. Faamalo faafetai. Lo outou manatu lava i le tiga lea ma le fanau. Faafetai. Faafetai i lo outou susu mai ma afifio mai. I lenei afiafi, ia afai e i ai ni faaletonu o pulu i lo outou mafutaga, alofa faamagalo, faamagalo. Tuu ia alu mai e lagi. Ia e faafetai i lo outou manatu mai ia Siliga ma lana fanau. Ia aemaise foi o taulaga soifua lenei aiga o lo outou galulue, aua le afioga lea ia Vui ma le faletua ia Fuatino. Ia, ia saga faamanuia le Atua i le paia o le outou Ekalesia lea e silasila le susuga i le faafeagaiga nei, ia le paia i le aiga Sa Tuala, aua le afio o le Paialii ma le aiga Sa Tuala, ia alaalatai le Vaili ma le Faleaana, ia faapea foi le afio o le Tapaau o Tuiaana, ia Soaimalelagi ma Alo Tamalelagi, Malu Faleiva ma Leulumoega o oe o le Tumua, ia susu foi le paia i le aiga Sa Tuala le afio atu, susu atu ai Ogo ma Leaupepe, Sua ma Tonafoa ma le Tauso, Malu Falefitu ma le Matua ma le Falo Fasisou. Ia lea foi e faavailolo so matou paolo e malu ai, ia aua le afio o Tanuvasa ma le mamalu i le aiga Sa Tuala, ia ma le latou tama, ia ma le mamalu i le faleaaga. Ia, o lenei aso ma le faamoemoe, tatou feagaiga, momoli le agaga o le faafetai. Ia, ia, o le latou mamaau ma latou mematia le afiafi nei e ala i le toga lea, o le lautaamu tafea mai le Atua. O le toga mai le Atua e faamamalu ai Samoa, lea ua tatala i le aso, ona o le tou manatu lava ia Pulu. Ia aemaise o le seleni paia lea ua tau tauaaoina, ia faamalo faafetai. Lea ua i ai se taofi i le paia i lenei aiga, ia, o le a palalau mai, palalau mai. Se aso muamua, aso mulimuli o le matou uso, ia ona faapea lea ona tatou toe faafesagai, ia ma toe fai nisi tatou tala se tele. Ia, a o lenei taimi, lea o le a taumafai atu na o nai mea lava faatauvaa ia, ia, aua lenei afiafi, ia lau susuga i le faafeagaiga, ia, o le tupe lea, lau tusi lea, ia aua le penisiga o lou sa, e $1,000. Faafetai lava le maau, faafetai le pelega le Atua. Ia, lau susuga Nehemia, ia, o lau pasese lea, $200. Faafetai lava le maau, lou silasila i le Ia, susuga i le faifeau fesoasoani lau Afioga Vui, ia, lou pasese lea. Lava, toe taumafai ane i le Sui Taitai o le Ekalesia. Faafetai lava. Ia, Afioga Tiomau, malo faafetai leaga o le tama e tausi e le falefia ma le falesalafai. Ia, o lou pasese lea. Faafetai maau ma le Lusia. Aga pakia ma ngooia lo kou aiga alii, faafetai le Lau susuga i le tiakono faafetai, ia, lea ua i ai ma lou tutusi. Faafetai lava le maau. Faafetai le agalelei. Ia, talosaga, ia, lea ua i ai ma lou tutusi lea. Ia, faafolo si matou faamatalaga, ia, lea foi ua i ai outou galuega i lenei afiafi, ia, lea ua i ai lo outou faaoso e 5 pusa pisupo, ia, 5 pusa elegi, ia, lea foi ua tapena ma lo outou taumafataga matagofie, ia, aua se taligasolo matagofie ma le faasiligamalosi. Ia, agalelei le Atua i lenei afiafi, a toe foi atu i luga o le ala, ia, alofa le Atua e lagomau o le ala ma ufiufi ma ugase soifua ma le ola, ia faapea ona tatou maua se aso muamua i le manuia i lona alofa ma lona agalelei. E se matou faamatalaga lea ma le agaga faaaloalo. Ae lau susuga, ia, o ia, tiakono le kapiago, ia, faapena lava. Mea fagau a le Atua e faapena. Ia, manuia tele lenei afiafi. Faamoemoe, faafetai. Lea ua e aao. Lea ua e aao i nei teutusi. A lea e le i faia le aso po o le tofa ia Pulu. Ona manatu lea o lenei itu, ia e fai foi o lena, ia a o lenei. Ua faapea lea sa matou leo. La toe fai atu foi la matou leo. La tea atu le 200 lea e fai ai lafo o lo outou aiga. Tuu atu ai i ou aao e. Ia, faafetai. Faafetai le faaaloalo o outou aiga. Ona faapea lea sa matou tala mulimuli, momoli atu la matou faafetai tele. Faafetai e Iogo ma le paia o lo outou aiga. Sa lilo e manatu e te aao i ai seleni paia ua e aao ai. Ona o lea e le i amata le aso o le tofa ia Pulu. Ae lagona le loto faafetai, ia, ona o lou faiaiga lelei. O la matou tatalo i le Atua, ia saga foai pea le mau e tele i lau Afioga. Maua foi e le aiga le mafanafana. Ia faalototeleina pea outou i le agaga o le Atua. Ia tau i manu foi le aso o Pulu. Aua ne i ai se mala e afe po o se kua e afe, se kua o le ala. A ia maua pea le filemu i o tatou loto. Manatu lea, o le a sasau le matou tuumuli. E alofa atu, leaga e faigata o lea foi e i ai nai uso o folifoli mai. Manatu foi i si outou aiga, ia o na foi e i ai fuafuaga. Ae manuia tele lenei afiafi, fuafuaga o totoe, faamanuia foi le Atua i si outou aiga. Faafetai. O le tatou lotu le aso Faraulu o le 10. O le 10, ia o le 10 i o i Aligaliga. Ma le faaaloalo lava. Ia, manuia tele lava lenei afiafi. Tapuapuaga ua uma ona fai atu le faafetai a le Vaiasi o Maga. Pei o silafia. Ia, ou te matai foi i le mea lea e i ai tou aiga, ia Muaaualii, Nemia, i le aiga Sa Elufava. Nei afiafi, momoli le agaga faafetai. Ia, fale e avatu e, o le a, e avatu ia se, e avatu tuu taga i na e fai fesoasoani. Faafetai lava. Ae, o lea ua, leai, o le agaga mama ia i lenei afiafi. O au ia, o fesoasoani, fesoasoani. Faafetai mo le ia. Ua i ai mea i tamai. Manuia le afiafi. Ia, taga loa tusi. Ia, tatou i le afiafi. Tatou feiloai i le aso Lulu i le 10. 10. Ia, tatou feiloai ai la i le aso Lulu 10. Malo lava. Ia, la tatou. Malo lava le amalosi. Ia ua tatou aiga. Ia, Fino'i. Ia, soifua. Soifua, soifua. Ia, soifua. Soifua. Malo lava. Aua le onosai lau Afioga se. Kaukau pu aku i tatou aiga. O lo o i fafo le se Paolo o Ake. O Aiogo ma Aiogo ma Leiataua, na hai ko tele le aiga. Sini tatou sii. O ka aiga. Ngai kua ka aiga sa fingai. Ia, le maualuga lava lea aua le afio Sa Tuala. Sua i ono afio Leaupepe, ua i Sua ma Koleafoa ma le Kauso. Malu mai le Falefitu, tainane oe le matua ia Tauavea ma le Fale Fasitoo. Ia, manatu foi se isi itu aua foi le afio o Tapaau o le Tuiaana, Suaimalagi ma alo o Tamalagi le matua Togi. Ia lau fetalaiga Alapia ma le mamalu o le Faleiva o oe Tumua. Mai foi lena itu, ua asu mai o le ia taua o le uluai pou o Malo. Manatu lea lenei taofi ma le faamoemoe, ia, mai ma tala mai ao. Oh my goodness. Ua e faapea ia ua ma Falefitu ma Fale o Fasitoo. Tatou laulua fesilafai i lenei afiafi o le Alii. Malo le soifua manuia. Ia, tatou fai faamalo le agalelei ma le alofa o le Atua. Mafai foi ona molioo mai lo outou soifua manuia i lenei vaega o le afiafi, tatou feiloai. Ia, o lo o manuia foi lenei itu o le ta aiga. Malo, malo mo le faaopoopoga. Ah! Afu lelea ni fisaga lolo. E kali e toakali o matagi. Malie. A o le asaasa nai le falelima i sisifo se i toe le agea. Malie. A o le tala foi e fai le gataifale. A pula le atu o momoku lea o le lauki faatulou. Malie. Tulou na le lagia o Malaekia. O le tua o mauga manua o sala. Tausi e tuua ma le Falefitu. Ua o lele ua usuia le fono. le fetalaiga ia Pulu Sikasi o Paukū o le Falefitu. Sa saili ai le tofa, sa saili ai le faautautaga aua Satuala ma le tatou nuu. E a lilifa foi le taga nai Faasalele, o lou fisaga na utu i Tiaseu. O le lagia foi lea o le papa, o le malae na taape ai tofiga a le taofia sa i ono, ae susu ai ono finai ma lenei itu o le taiga. O le lagia lea o maota e fia aua Satuala, aua le matua le Tuua ma le Falefitu ma le Fale Fasitoo. Mai ai le puei ma Tagifalava o Fakaifi ma Taavago, e utuutu i Malaetia e saili ai le tofa ma le faautautaga. Lele sa fitaituga i ai le fetalaiga ia Pulu. A o se uso ia Maleifua ua masani ai i papa o tatou aiga. Ae a ou faapea ane foi, ia, tulou le lagia o Sagameauta, aua le afifio o Satuala, afifio Fofoga o le Vai, susu ai le Laau na Fausia, le mamalu ia Taele o le Vaa, Foe ma le matuafoe ma upu ia te oe le Faleaana. Faigata le tiga lea ia Siliga, le nofo a alo, so tatou paolo tatou te malu ai i tuafia o Samoa. Talofa. Talofa i le maa sa faafuagalu gailoa ai le vaeluaga o le tai. A lele ua mou atu i vaai. Talofa o lele ua magoto le mafua alii, ua fago eleele le atuvasa. Se amuia. Se amuia le la e ma le masina ma fetu e oso ma moe vaaia. Amuia foi le matagi e agi a Sifo e agi a Gae. Amuia se aiga na talalupelele. Ae a lenei tauafiafi ma le mafutaga ma le tama. Le fetalaiga ia Pulu o se uso e faasino i le tatou aiga i le papa. Ia e fai lava le finagalo o le Atua. O aso faapenei e masani i la tatou faalogo. O le finagalo o le Atua, o le mua e le fuatia, o le ta e le agaia. Ae i ai le manatu o le susuga ia Aiono aemaise o le susuga i le faafeagaiga ma le paia o lenei itu o le ta aiga, o le vaogagana o le Malo, o le manumalo. E i ai taimi e ta ai le Atua e faitau o tatou ai, puli ma tatia aua ni fanau mo tatou ai. Ia o le ala lea, ua loaloa aso tatou valavala mo tatou le feiloai i tatou aiga. Sa o tatou fetilofai ai i ulu o tila ma ulula, ae paga lenei afiafi. Ua tatou fesagai ona o le malaga a le maliu ma le oti. E i ai le lagona o lenei itu o le ta aiga, e na o taape lava, o ese lava nuu potopoto. Ioe, o ese lava nuu potopoto o le tatou aiga. Ia i a taimi o le Atua tatou te feiloai ai, ia atonu o lenei afiafi. Ia, o le a le faaumia se leo fingai. E i ai le talitonuga, ia matou te faamalulu atu. Afai ua tautuaupega le tau mai o le susuga i le suafa, aemaise o le susuga i le faafeagaiga ma le matou omai, atonu ua maea nisi o fuafuaga aua le aso ma le faamoemoe o le fetalaiga ia Pulu. Matou te faamalulu atu. A o le matou savalivali mai i lenei afiafi e tuu atu se tauau. A lilo ai Mulivai, faafetai viia le Atua. A leai, ia faamagalo lenei itu o le ta aiga. Lea o le a taumafai atu, e le o se matou sii e faamanino atu lenei afiafi. Leaga o le tatou galuega e tausoa faatasi. E na ona momoli atu o se ili o se laufalevao, tuu atu i outou aao, aua le faamoemoe o le toe aso o le tatou uso. Ia, o le ie lea, ia, momoli atu i gā itu o le ta aiga. Ua faamalie le faautaga le Atua. Ua fua ai le atupula ia fuamaoka ma fualao o le papa. Ia. Ma le papa o soo ma la mea e atugalu ai. O le a taumafai atu le isi ie lea. Ae le upu e masani ai ka te mativa fesagai. A o aso faapenei e te fesili o te fesili. O fea o i ai o tatou aiga. Ia, momoli atu ma le isi lau falavao lea e avagalima i ai. Aso uma. Afai ua i ai se mea ua le malie e uta pea mai molemole. E fai au kilokilo ko koe fai kofiga o le tama o le vave. Ia e faafetai. Le a momoli atu i le seleni faatauvaa lea, $2,000. Tai le faaaloalo, tai le aumalosi. E pei e le aufaigaluega i susuga i faafeagaiga, aemaise foi suafa o lengai tua o le taaiga. Le matau atu o ngai ai taulaga soifua i lengai tua o le taaiga. Tai. E le mafai ona alu loa le salupapa i vaega lea. Ia. Susuga ia Tanika. Lau faatele mai tatou faifeau. O le ala ko ma faifeau Mai faifeau mo. Susuga ia Tavita. Ia, susuga le feagaiga ia Tavita. Ia. Ia, le i ai le faletua o le tausi Matagaluega. Lafo lea. Lauka. Malo le faiaiga. Ia, le susu atu le susuga o le faafeagaiga. Leai o tatou aiga lena. Leai. E malu ai fale. Leai. E malu i maota, e te malu foi i fale. Le mafai ona taia i fale le tatou Tai. taulaga soifua o tatou aiga. Ia, leaga ua e fesili, leaga ua tupu fua ua e fesili. O le susu atu le susuga o le aoao. Fesoasoani ia Pulumelo po o Taivao. Ia. Pei au ua expire ia le tusi aoao. Tae te silafia Figai. E uma loa ma lauga faifeau. O aoao ia latou te avea le talalelei i luga o le pule laa. Ia mai susuga suafa ia Iona. Ia, ua uma upu. Ia agalelei le Alii i lenei tauafiafi aemaise le toe aso o le tatou tama ia Pulu. Ia, maua foi le tofa ma le faautautaga i lengai itu o le ta aiga. Lea foi matou te nofonofo atu i nei, ia, pei lava ona fai atu i le taimi ua fano, e le o se matou sii e fesoasoani e limalima aua le faamoemoe. O le a se mea e totoe Amosi Kaelegi e vaelua, ka ai viia le Alii. Ia ua uma upu ua fingai nei afiafi, agalelei le Alii. E manatu o lea ua kalatuu le tafaoga aua le fofoga lafo Figai. E ai le matou talitonuga sa matou faia le faiva o le fafine manono o Figalefale. O le usi o le maimoa ma le silasila, ia oo folau lou sa. Matou te taofi foi i lenei vaega o le afiafi o lea ua taofi pitolagi le maota lea. Aua le gugui o lagi ma lagi tafola o Samoa. Fia mai o sou paolo o lena itu o le taaiga, sa figai ia lafalafa tuga e kasi a lo ka maoka. E i upu o Samoa, o Samoa e le iloa ni ona paepae. Ae iloa i lona pukepuke fanua ma lona eleele. E i ai le aso lenei ma le faamoemoe. Faamalolo mai o lena itu o le taaiga. Ia, lea ua silasila atu lenei itu o le taaiga i Pouniu. Tolu lava maoka, sa Figai, Tuala, Pouniu. Lea ua faafesagai i lenei afiafi matou te momoli atu le agaga o le faafetai. Le mamaau ma le milomilosia e ala le koga lea, pe le tautala i ai. Leaga e afisi ou aao, e afifi foi o matou lima. Ae a le seleni mamala, talofa e, i lupe faalele ma taulaga soifua o lena itu o le taaiga. O lo o galulue aua le upu folafola, lea ua mamaau le aso lenei. Matou te momoli atu le agaga faafetai, Aiono ma Aiono ma Aiono. Lau susuga i le faafeagaiga, Sa Fuatino ma lena itu o le taaiga, faafetai tele. Lea ua fofoga maua lena itu o le maota i Pouniu ma Siufaga. Se matou te momoli atu le agaga faafetai, lo matou tatalo, le mamaau ma lo outou milimilisia i le aso lenei aua le tatou taulaga. O lo o taoto le lafo ulualemaga aua le aso le tofa ia Pulumelo. Ia momoli atu ai lo tatou soifua ma le ola. Se o la le aposetolo, e oso kou lau ao e pau le eleele, leai se mea e lilo i le silafaga a le Atua. A o Ruta ia Poasa, Tau e le Atua lo tou agalelei. Ua tou faamalumalu ifo lalo ifo o apaau. Na i ai lea o so matou tala e faapea, ia se taimi tatou konutimea faatasi. E ai le talitonuga, Iono, se i saunoa atu, sao lenei itu o le taaiga. Ia ona toe faauma atu lea so matou tala ma le agaga e tumu le faaaloalo. Faafetai. O lea sa ou tau tuufesili, po o ai lea e saunoa mai. O le upu moni lava ou te le iloa. Ona e a? Talofa e. Na ou sau o tou laiti lava ou te le iloa po ua tou fananau i le taimi lena. Aiono ma Aiogo, Fingai ma Iataua, ma lena itu o le tatou aiga, ua tau le maua ni upu o le gagana. Ae faamalo le fai aiga lelei. Faafetai le alofa, faafetai le agalelei. Ae le tatau foi ona mou atu lenei taimi, ae ao ona avatu pea so matou tala ma le agaga faaaloalo. E leai lava nisi o sili na o taulaga soifua a le aiga, aemaise le susuga ia Fautua. E ao ona ou faamanino, leaga e lua lava tootoo, tootoo o le manino ma tootoo o le aava, tootoo na o Aiono ma Leaupepe. E ao la ona manino mea uma. Lena itu o le aiga, ia ua oo mai le susuga i le faifeau, o lana tagitalatala ia te au, malie Aiono ma lena tatou aiga, ua ou fiu e fesootai le matou aiga ou te le iloa ni telefoni. Lea la ua oo mai lana fesoasoani. Ioe, lenei vaiaso ma lena vaiaso ua mavae atu, sa matou nutimea i nei. Tele foi lana fesoasoani i mea taulotu. O lea ou te tautala atu Aiono ma Aiono, Kaupauga ma Matailiili, le Papa, Pouniu ma Matavai, ia, mea tou te tausi. A o le agaga e faaopoopo atu i le fetalaiga ia Faaea, faamalo faafetai le alofa, faafetai le agalelei. Ua uma atu Taputoa vaeane le suafa Pulumelo, ia, ou te manatua la e alu lava si ou uso, ae ou te le iloa pe sa faapefea lana tautua i le papa, pe sa tou tauaia maa o le fale i le aiga i lea po ai e soisoi ai ono Lafaele. Ia, le mea la lea, ia a lenei po, faafetai tele lava Samoa Finai, faamanaia le saunoaga. O au o le uo mamae a lou grandfather, Kamoseko. Ia, le mea la lea, o lona uncle a. Ia, le mea lea, faafetai. Aiono ma Eiono, tu tetele mai tu taulagi o lena aiga, lena itu o le aiga, ia aemaise foi le afioga ia Fuatino. Faapea. O ai se faifeau? Oi. Ia, o le faalavelave lea o le mea leaga ua Aiono Komasi. Ia, aemaise. Ia. Ua a pepe lava le omoli o le fale nei ina ua ou susu mai. Tala mai a. Le lea faamalo faafetai. Ia, sau se kenge. Lau susuga i le faifeau, susuga i le faafeagaiga Tomasi. Ia. O le 200 lena. Kai. Oi, le isi. Lava. Ia. Aiono. Ia, ala iloa lava. Kalanga mai le isi. Ua malo e. Lea kaua. Hei. Mai, Ia, e faapea faiga o mea a tatou ai. Ia, o malulu le laau tele, ia. La ua saunoa atu ai Ono. Ia, e palefeagai ma lengai itu o le taaiga, lengai itu foi sa i Ono. Ia, manatu Fingai leaga lea sa e tagoa i le taimi ua sola. Ia, talofa e ua e faafaleupolu. Ia, o lou lafo lea. Ia, agalelei mai le Atua. Ia, le a le toe taimi o totoe o lenei afiafi le toe folau atu. Ia, agalelei ia momoli le soifua ma le ola. Ia maua pea le soifua laulelei o lengai itu o le taaiga. Maua le tofa e mapo ai pea le taui ae apo le talitali. Aua aiga, tapuaiga a Ekalesia. Ia, liliu mai lenei itu, soifua manuia le Satuala le susu atu. Ia, soifua manuia i susuga i faafeagaiga ma susuga ia Ao nei, tapuaiga sa fuatino, aemaise le mamalu o le Falefitu. Ia, matou ola i le alofa o le Atua. O le polokalame mo le aso Lulu, e o le tatou sauniga o le 10. E fai o ia ligaliga, ia tatou te auai faatasi. Pe a tala soifua i le ola ma le malosi tatou te aulia. Ia, nisi vaega. Ia, tatou e fai se tatou fagogo i le taimi mulimuli. Ia, pe a maea nisi o fuafuaga o le matou tala lea ma le agaga faaaloalo. Ua faamalo fetalai Faea a ko Faaseo Tupe. E muamua ona ou faatulou leaga o lea ou te nofo i tafatafa ane o le aufaigaluega totofi a le Atua pei o le mea lea o lea ou te taumolimoli i ai. Faatulou, tulou. O le manatu o lea ua maua le susuga ia Finai, aua foi le faaleoina, aua foi le ala o le matou oo mai o lenei itu o le tatou aiga, faamalolo mai foi. E ui lava o le valaau a le Atua i le uso ia Pulumoleifua, ia e talitonu o auala nei a le Atua o toe faia tatou toe feutaga'i ma tatou fesilafai i lagi o ma le saunoaga i Ono. Pulu ma le itu o le aiga ma le tatou saofaiga i lenei aso. Ia pei ona saunoa atu Finai, leai e le toe faailo se upu, o paia foi ma mamalu o lenei afiafi ma le tatou nuu, o le a le oo i ai se tala a Iono. O le uma ona paepae ulufanua mea uma e ala i le saunoaga ma ua faamanino foi le alafua e pei ona matou savalivali mai. Ia leaga o le tatou aiga, o le tatou galuega fai faatasi. E faamalulu atu le itu o le tatou aiga ona ua tautuaupega mai foi. Ua ia le tanoa faalele. Ia po o le tofa ma le utaga, e leai e le matou te le alo i le tata o le laau. O na maua le tala ia sa puapuagia foi nisi o tafitauli, ae ui lea, ia le Atua o lea ua tatou fesilafai i le lagi matafi ma le soifua manuia. Ia na i ai lea o se lagona, ia ou te talitonu o lea nai e aso e totoe e le mafai foi ona o a foi ni paia i lagi ma mea uma, ia e talitonu le gaualesa ia Satuala e le toe faalupeina, e le toe faailoaina ia mea. I ai se taimi o lo o lumanai e le o toe mamao, ia o le faiva alofilima lea aua foi le faamoemoega o le toe aso o le uso ia Pulumoleifua. E le faigofie i o tatou aiga, ae i ai le lagona tatou te faanonomanu i le Atua, ia faaifo mai manu mai lagi le manuia, faagaagaina foi lau faigaluega totofi e le Atua aua le faamoemoe o le aso. Aemaise foi le maua le tofa ma le faautautaga, ia aemaise foi ia le aso faamoemoe o le uso o le a tatou toe sauni atu ai i le aso a taeao ma le aso Lulu. Ia agalelei le Atua, ia i ai le manuia o le Atua, ia i ai foi le mafanafana. Siliga ma le gae ma le fanau, ia faafetai o lea ua tatou toe feaulaai ma tatou toe fesilafai. Ia atonu foi o le amataga lea o se isi mea fou i totonu o le tatou aiga, e le galo oe ma le fanau Siliga. Na e te silafia le tatou mafutaga. Ia o lenei afiafi e le i uma se tala, leaga ou te alu atu foi o lea e tele tagata solo mai i Paolo ma Gafa aemaise foi ia Sausausema aua le faamoemoe. O le tatalo ia utu puipuiga le tofa i le aufaigaluega. E foi o le a fuafuaina aua le faamoemoe i le toe aso o Puli. Ia, viia le Atua i mea lelei uma tatou te faia. Ia agalelei foi le Atua ia momoli ai le soifua ma le ola o le aufaigaluega aemaise foi o tatou aiga i nai tama ma nai tina. Ia i ai le mafanafana o le Atua i aiga na lua aemaise foi Paolo ma Gafa Sausausema. Ia aemaise foi uo ma aumea mamae le uso ia Pulu ma si ona aiga. Ia agalelei le Atua ia maua le malosi i le aufaigaluega. Taulaga soifua o le tatou aiga le gata foi lea le aufaigaluega totofi aua le faamoemoe o le aso. Ia i ai le mana o le Atua ma ia puipuiga le tofa ma le utaga. Ia, o se matou leo leo i le agaga faaaloalo, ia faaifo manu mai lagi ma ia agalelei le Atua i nai toe aso le aso a taeao mo le family service aemaise foi le toe aso mulimuli. Ia maua se viiga o le Atua mea sili lea ona taua. Ia ae o le talitalua atu lea i lenei afiafi, ia manuteleina le tatou faamoemoe. Ou te lagona lenei afiafi ua ka fiafia ua tatou feiloai. Aemaise o le tatou nuu, ua leva tatou te le i toe feiloai. Faafetai, malie lava. E leai lava se mea sili atu i le tatou fealofani. O a nisi mea, e le toe taulia na mea o le, a, o le a le mea ua fai i na fai nei, ia, o le mea a tatou. Ioe, o le mea faamagalo ai pe afai ua i ai se sese foi o lenei itu, ae le faapea o le a sese i ina, e tatau foi ona sao le saunoaga. Ia fitu, talu ka fia faalogologo a o feseetai tootoo. Tootoo malaetia. A, ia pei o se kalaavega e ta te mimikamika ai foi le si o tatou nuu ma. Ia ae momoli atu le faafetai tele. Aua o le tele foi o tala, ia o le tele foi na mea fai ai. Ia atonu o lea la matou savalivali foi matou ia. A ia faamanuia le Atua i fuafuaga o le aso o le uso. Ia po o le fetalaiga ia Pulu. Ia aua o au ia la ou te molimau i le taimi na fanau ai Pulu. Amen. Toso latou i Maake nofo i Pofiko a matou nofo i Tia. Ia, puli mai loa o lou tama ia ia sau ia leaga o lona kei le tino e le nofo atu ma ma Taputoa. Ia e taele aua na fanau o mai le ifua o le maita'i le leso o nai Tutuila ia ma lea. A le lapoa lea ia e sau ona le iloa. O le mea faafetai ai, ma faafetai le mae. Aua ma ou filo ua aoga o le itiiti matua i Faleasiu e aoga ma Kioga ma Olika, a ou te mulimuli ai. A le whakaoka o le kai kai a e mo le a e le la ko i ma le ai. Ia faafetai a mo lenei aso. Ia, manatu o lea ua malele le ava le ausa ua saunoa lau susuga i le feagaiga. E i ai le tatou faatuga, ia tatou ave ia i uka pei o upu o le atunuu. Ia, a o lena ua folifoli mai lo outou taumafataga, ia aua se faamalosiga o lenei vaega o le afiafi. Le la koe mai le au. Yeah, we just skip this. Oh my gosh. Ia fia ai sesa. Kai, faaaloalo. Ao. Ia, ia, ma le seleni lea e $100, fai ai. Ia, maua pea le faamaisega ma le faamafanafanaga ma le tatou Tapaau i le lagi. Ia foi le tausi asiliga ma le nofo a alo. Ia agalelei le Atua o ia e lona agaga faamaise ma lona agaga faamafanafanaga. Tausia ia le faigamalaga o fai a Pulumelo ia lona nofoaga mau i le lagi le nuu o lo o tatou tausinio mai ai. O se matou faamatalaga lea ma se faalatalata atu ai lenei vaega o le afiafi ma le agaga faaaloalo. Ia mai le Atua. Ua faamalo fetalai faaaloalo Auola. Manatu se taimi aumuli saunoa ai Ono e talifaitau aua le tanoa faalele le afioga ia Leaupepe. E ai foi le matou manatu e le taufikia le vaivaoga i Siufaga. Upu ae masani na talai ai le falefitu, saunoa ai Satuala lalafo le moegalafo ai luga le malalaola. E le taufikia le nai tua o le taaiga. Tatou te momoli atu le agaga faafetai Leaupepe ma le nai tua o le taaiga i Tapulaia. Faafetai le faaaloalo. Lenei aso ma le faamoemoe, ia, lea ua silasila atu lenei tua o le taaiga i Siufaga. Ia, aemaise foi Poniu. Aua foi ni taulaga soifua, ia, ni tatou lupe faalele e Suli ma Feoi, o Paolo ma Nigafa o foe e fai mai o lenei tua o le taaiga, matou te momoli le agaga faafetai. Faafetai tele lava le faiaiga lelei, i lava ona tatou nopiai i lenei atunuu, ia e le mafai ona tuua ai le mea masani o tatou aiga i Siufaga. O a mea tutupu i Siufaga, e afio atu lava le afioga ia Leaupepe ma le nai tua o le taaiga. Lea la ua tatou taunuu mai i lenei atunuu, ia o lea lava e tou te solisoli muliaao, aua foi le faatinoga o fuafuaga fai a le tatou aiga i Siufaga. Ia o le tatalo lava lenei tua o le taaiga, ia o le Atua e i ai le tumu. O ia e ifo e le sosia lona tamaoaiga, o mea ua toesea i lenei afiafi, ia, toe faatumutumu e lona agalelei. Maua pea le soifua manuia i lau Afioga Leaupepe, maua pea le tofa, maua le faautautaga i lau fetalaiga Auola ma le nai tua o le taaiga. Ia, e faapena foi lenei tua o le taaiga ma le matou agaga faaaloalo. E i ai le talitonuga, ia lea o le a saunoa ai Ono. Ia, faamaea ai le tatou afiafi ma le agaga e tumu faaaloalo. Leaupepe, e pei makamaka tetele, e leai foi se fuainumera e le o matauina i lau faalogologo i le fetalaiga ia Auola. O le mea lea faafetai le faiaiga lelei, sao ma moni mea uma ua saunoa mai ai pe fetalai mai ai Auola. Lo tatou nofo ai i Siufaga ma ia o lena lava. O le mea lea, talofa, le louloua o le tau. Ae outou susu mai lava ma tala mai ao lau afioga Leaupepe. Tootoo o le aava ma tootoo o le manino, ae taatia i le tavae. E manino ai ai mea uma. O tatou nofo i o tatou aiga. Ua fai i lagi le toatele. Ioe. Ae te silafia. A lea lava ta te totoe. Ia ua uma ona logo mai e o Kapilieli o oe e muamua. Ia, faafetai. A o le agaga o le faafetai lea e tau avatu. A o le agaga faaaloalo, faafetai ua ola. O Pepe, mo'i lava e Aiogo ma le Aupete, ae faigata ia te au. E 200 tala na aua lau tofa. Ola, lau lafo lea. O mea ia ua aumai, ia, e te silafia lava. Ae amuli tatou toe feiloai, o le atunuu le atu. Le au faamavae o Pulumelo. Fai ai la i le hall foi lea le Pule. Magele. Lelei foi pe a sese i se isi hall. O galo tau sese atu le hall e ke alu i ai. Ia, o se tala lea, o koga ia. Tausi foi e auola ma tatou nuu. A lea la aumai tatou taumafataga. Ia, ua le fetaui fola o maea ua tali faitau fetalaiga faaea aua le liu mai o auola. Ua foi malele le saunoaga i lau susuga Lava Fausia Aiono, vaeage taukafa o le paia o le aufaigaluega. Ia, tainane foi le paia maualuga o lenei itu o le tatou aiga. Aiono, ia, pei lava ona pau saunoaga ma e malele i lenei afiafi. E leai se lioka e tasi e aveesea o tatou nofo. Leaga e agai mai tupulaga ma mavae atu tupulaga a le tatou galuega fai lea e tuutuu taliga ma tuutuu i faasologa mai o tupulaga ma tuaga o le aiga o Laluvao. Ia o le mea lea, ia, lea foi ua fetalai atu nei ia auola i lenei itu o le aiga, ia e faapena le lagona. Fea lava le mea e tupu mai ai tatou te lagona faatasi le tiga. Pau lava le mea o le sua matamuli o loo mafaufau. Ia e le taitai na ia e ona ua pau o foai e le Atua. Ia ui lea, ia o lea ua e saunoa o lea ua ua mai kapitene o lau muamua. Na ai loe kapitene o pau anga la mua lue ke la ku ni se avanoa. Ia nei faafetai tele. Ia ua maau lau nai ku o le aiga. Ia sa leai se matou tatou aiga nei o a mea koe kala e leai ni tatou tofu ma le ia. E fai ai lau loto ua fai mai le faifeau. O oe fai mo lua ma fai lau laau foi lele gata ia. Ma o lea ua pasi le taimi o matou lea na nofo i le fale. Ah, ia ua uma ona fai le i le afiafi oo mai ai loa. Sina e malosi le faletua. Lea foi ua mai nei fai le i koko i fafo. Ia ua lava lea mo matou i le afiafi. Faafetai tele. Ae lelei le faavagavaga o le Maota. Ia ua tatou tele loa le solo mai, ia tele foi nisi fuafuaga a Ekalesia ma ia a leai foi, ia e tatau ona fai ae fai sina malologa ua sau foi le malulu ma sui o le atunuu nei. Ia, ave le keukusi lau pepe o le faletua. Ave oe ku ai. O ia. Ave oe ku ai, ua o le mea uma ai oe i lalo o le laau la e fakasagai ma TV le. O mea uma nisi o mea uma uma nga ave atoa uma le faletua. Tai, ono, o a mai ku. Ah, si o kōrua la e pō mai au lelei mai o i kona. Oi, sorry. Ko e lofu kasi po i. Ia manuia a le ua atu pe ua ua faasolo ai lama. Ke la nga le vili mai fa si ko sue mai au. O fa to o la mea la sue mai au la mea li. Ai le vili sa o o le ai. O ko ke ai. O li ko kala li o fai li ma ma. Le li o fai. Malo. Ai lelei le o mai ai lo mai. Ia. O a koe ngā mai o la ko a me masangi a mai ai. Ia, ala fai kou. Ia, ia. Ia. Ia, ia, tai, ia, ma. Pepe. Mai, nai kon ka. Tai lava ola. O lo faasoasoa o mau le agai. Soifua lau Pepe. Soifua. Ua vaapiapi le fale nei. Ala le lagi vaapiapi. Ia, sumaia. Ta mai au. Au. Suga faafeagaiga, Atua. Mai maualuga lau vaa ka lelei. Faapea le fai maualuga le Ekalesia i ona tulaga faalupe. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Mau falega foi. Moka. Moka ma le mauafa. Malu foi o le falekolu ma le faifale. Ia, ngai foi le tapuaiga aua foi le afio tia, Sua ma Kinousi le falefia ma le falesalafai, le lologa pule ma le lologa ava, ia, ma le malu i faitoaga, ia tootoo fuifatu. Malo le soifua ma le lagi e mama. Malo lava le soifua ma le lagi e mama. Paia i aiga galua. Famalii faigauga. Saoao ma sao tamaitai, faletua ma tausi. Paia o le maota faanoanoa. Ia, o le a taumafai atu le Ekalesia nei se galuega faamafanafana. Aua e talitonu e le mafanafana outou i tagata, ae mafanafana outou i le Atua. Aemaise lava le tina faavauvau ma le nofoaalo. A o le agaga o le Atua e mafai ona faamafanafanaina outou i le ao pogisa ua ia ai le talofa. Ona e le faigofie le oti pe a oo mai se aiga. Ia, na o le Atua lava e faigofie e aumaia le faamafanafanaga toafilemu. Ia, lea o le a taumafai atu le Ekalesia i se galuega. Ia, na o se viiga i le Atua ma le upu foi a le Atua. Ia, o le galuega a le Agaga Paia e fesoasoani atu. Tatou tatalo. Viia lava oe le Atua lo matou Tama i lenei afiafi. E ui lava ina matou feiloai ona o le malaga le maliu ma le oti. Amen. Ae le avea le ma mea e matou te faanoanoa ai, pe matou te atu atu vale ai. Aua ua matou iloa ma talitonu o lo o soifua oe le Atua. Aleluia. Na e faia le tagata. oe foi na e foafoaina le tagata i luga o le fogaeleele. O galuega mamana ia oe le Atua. O oe na e aumaia. O oe foi o le Atua e te toe aveeseina. Talo ai lenei afiafi le Atua. E le masani ai lenei mafutaga. Ae ona o lau valaau i lau auauna. Ua mafua ai lenei afiafi le Atua. Ae matou te o atu ia te oe e taumā ua oe o le Atua. E mafanafana ai lau fanau lenei afiafi. Aua e le mafai o matou upu, se galuega foi matou te faia lenei afiafi. E le mafanafana ai aiga faanoanoa i lenei afiafi. Ae matou te faamoemoe i le galuega a lou agaga paia lenei po. E galue atu, galue ifo, galue ane i loto ma finagalo o aiga lenei afiafi. Na ia pai atu i ai, galue atu i ai le mana o lou agaga faamafanafana i lenei po. Na ia aveseina ai le ao pogisa. A ia faapena ona faamalamalamaina lau fanau. Talo lenei afiafi, aveeseina le ao pogisa i luga o le aiga faanoanoa i lenei afiafi. Tatalo le Atua, avea foi le galuega o le a matou faatinoina lenei po, ma auala e galue atu ai lou agaga faamafanafana i loto ma finagalo o aiga galua. Ia o matou taufai lagona le mafanafana o oe le Atua lenei afiafi. E ui lava ina matou vaaia le louloua o le tau, ae ua le mafai ai ona tuua le agaga o le alofa. O le valevale alofa, ona o se tasi foi sa nutimea faatasi, ma oloolo vaa pito vaa faatasi. Ua amia e oe le Atua e faamanavaina ana galuega. Le Atua, faafetai ua e amia le toatasi o i matou, ae ua e tuua i matou e toatele. Ia aoga lau valaau i lau auauna le Atua, e tapenapena ai matou o loo soifua ma ola le Atua. Talo ai le Atua lenei afiafi, lou agaga paia e faauu mea uma o le a matou faia lenei po. Aua aunoa ma lau afio, e faia fua mea matou te faia lenei afiafi. A le ati na ae lau afio le fale, e galulue fua i matou lenei afiafi. A le leoina e oe le aai, e mataala fua foi i matou. A mata e lou agaga, faaiu e lou agaga, a iu mea uma matou te faia lenei po, matou te faapea ifo o auauna le aoga lava i matou ma le faatauvaa. Foi atu lou viiga, a o lau faamanuiaga i lau fanau lenei po. Faamagalo ni o matou sese i lenei afiafi tama. Natia le tafue o lou satauro, a ia e agalelei ma faamanuia le amataina o le feau ma le galuega lenei po. Lau auauna foi le Atua se taimi o le a tautalagia lau afioga paia. Alu ma le mana lau upu folafola lenei afiafi le Atua. Avea ma upu faamafanafana ma vai laau aoga i o matou loto le Atua. Tapena ma saunia i matou o le ola ma le manuia e faavavau. Ia o le tatalo e auala i lou suafa Iesu ua ole ma valaau atu ai. Amene ma amene. Ia lenei o Iesu. tatalo, o tatou agaga ia faamanu i le alofa Iesu. Fiafia tatou uma ia Iesu lo tatou Mesia, e afio mai o ia ia i tatou. Fiafia ia Iesu. Iesu le oa tagata uma, ia matua via lona suafa, ua ou ola i lona toto paia. Iesu lenei na o ia. Fiafia tatou uma ia Iesu lo tatou Mesia, e afio mai o ia ia i tatou. Fiafia ia Iesu. Fiafia tatou uma ia Iesu lo tatou Mesia, e afio mai o ia ia i tatou. Fiafia ia Iesu. Fiafia tatou uma ia Iesu lo tatou Mesia, e afio mai o ia ia i tatou. Fiafia ia Iesu. Fiafia ia Iesu. Fiafia ia Iesu. Aleluia. O lona Ia pai atu ia ao Iesu. Faafetai Iesu. O lona ola na ia foai mo au. O lona toto na maligi le mumai. O le tagata agasala ua ola ai. Ona apa mai ai lea o le Atua. Haleluia. Ona apa mai ai lea o le Atua. I lou olaga leaga ma le agasala maua ia toe faafouina lenei o mea. Glory, hallelujah. Ua ia faaola ina foi lou nei agaga. Ona apa, ona apa mai ai lea o le Atua. Hallelujah. Glory. I lou olaga leaga ma le agasala maua ia toe faafouina lenei o mea. Hallelujah. Glory. Ua ia faaola ina foi lou nei agaga. Lou Atua e o au lenei. Lou Atua e o au lenei. Te ofo atu lou olaga mo Iesu. Hallelujah. So se feau te auofi e whaia pea. Lou Atua e talia o lau taulaga lea. Glory. Lou Atua e o au lenei. Lou Atua e o au lenei. Te ofo atu lou olaga mo Iesu. So se feau, so se feau te auofi e whaia pea. Lou Atua e, lou Atua e talia o lau taulaga lea. Avatu ia viiga. Glory, hallelujah. Avatu ia le viiga ia Iesu. Tumau atu ia te oe lou viiga. Ua oe lava e afio i le viiga. E pale i le viiga, e laei i le viiga. Te pulupulu i le matagofie o lou. Ia viia oe le Atua mai le vavau e oo i le fao. E pule aoao o mea uma. Oe lava na afio mai le tino maliu le Satauro. Toe tu mai nei e uoti. Leai se isi igoa ua foaina mai le lalolagi e faaolaina ai le lalolagi. Na o oe Iesu. Le ala, le upu moni, le ola. Le faitotoa o mamoe, le leoleo mamoe lelei. Le maa na tuulafoaiina e tufuga. Ua avea ma maa tulimanu aupito. Auā o oe o le maa ola ua atiae ai matou. Ua ola ai foi matou. E toatutuli ia te oe tulivae uma. E tautau foi e laulau faiva uma lou viiga. Faapea atu i lenei afiafi e paia, e paia, e paia lava lau afio le Alii le Atua, o loo soifua, o loo ola lava oe, e faavavau, faavavau lava. Amen. Ia, tatou faalogo i se faamafanafanaga i lenei afiafi. Faigofie lava. Mataio e 5 fuaiupu e 4. Amuia e faanoanoa aua e faamafanafanaina i latou. Se isi faamatalaga e faamanuia le Atua i le tagata faanoanoa. O le tagata faanoanoa e le o se tagata malaia. O le tagata faanoanoa e le o se tagata e faafanoina. A o le tagata faanoanoa o le tagata faamanuiaina e le Atua. O upu ia upu a Iesu. Amuia e faanoanoa aua e faamafanafanaina i latou. O lona uiga o le tagata faanoanoa la e galue ai totonu le agaga o le Atua. La e galue ai le agaga paia o le Atua i totonu o le loto o le tagata faanoanoa. Lea na e alai ona mafanafana. Amen. Leaga la e galue ai le agaga paia o le Atua. O le tagata faanoanoa la, o le tagata faamanuia, faamanuiaina. A leai se faanoanoa, e leai se faamafanafanaga. E ala ona manaomia le faamafanafanaga ina ua faanoanoa. Amene. Lea la fai mai Iesu, amuia e faanoanoa, aua e faamafanafanaina i latou. Amuia lotou aiga. Amen. So lea ua fai mai Iesu, amuia lotou aiga. Amen. Amen. Amuia outou. Amen. Amene. Ua outou maua le faamanuiaga. Amene. Aleluia. O le a le faamanuiaga? O le faamafanafanaga. E faafefea ona faamafanafanaina se tagata o la e fiafia ma olioli le olaga lenei. E leai ni puapuaga e oo i ai. Amene. Ae oo mai loa puapuaga o le oti. Aua e le faigofie le oti. E manaomia loa le Atua. That's right. E oo loa le tagata, e oo loa le taimi la oti, le Alii e alofa mai. A o le olaga ia e ese lava le mea la e ola ai. Seiloga e oo le taimi e oti ai, faatoa manaomia le Atua. Amene. A o tatou uma ia e soifua ma ola, tatou ia e ola. O le taimi nei lea tatou te ola ai. O la e manaomia tatou e le Atua. La e manaomia oe e le Atua. La e manaomia oe e le Atua. E manao le Atua ia te oe, e te tago e faataunuu lona finagalo. E te faia lona finagalo. La e manao le Atua ia oe. Hallelujah. Praise the Lord. O le tele o tagata, fiu mātua i isi tamaiti. Faigata latou olaga. Ke'e i matua, le toe nonofo i matua. Ae oo loa i puapuaga, le Alii ia e fia ola. Le Alii ia ua ou manaomia lou tamā ma lou tinā. Ia o le taimi nei tatou te ola ai. O le taimi nei, o le manao le Atua ia tatou. Praise the Lord. E manao le Atua ia oe. Amen. O le mea lena e ala ai ona tumau ia toeaiina ia ma o lo o matutua ia i le Atua ma tautakai ai tatou i o. Leaga ua latou iloa le lelei o le Atua lea. Ma le faamaoni o le Atua lea. O latou olaga ma le soifua. Mea o tatou na ola ae i ni olaga mateteva, le tagolima, tauatiae, nonofo i faatoaga. Amene. Ae o le a le mea na tuu ai tatou? O le tatalo nai matua. Tatalo nai matua. Tatalo nai matua. A lea ua tatou sapi. Tatou i ai i atunuu ese nei. Tatou vaai i tatou fanau o le mea e mananao e faatau o. A o tatou i Samoa, alu i le aoga o le fasipopo. Ia ina o e leai ni lunch. Amen. Ia. A faapea o i ai se milionea i i, e lona uiga lea e lavea oe i lau tala lea. A o le a matou nei tagata matutua i Samoa i aso ia sa tau atiae, sa faamoemoe i le Atua mea uma. O le Atua lava mea uma. O nofo le faatoaga. E matutua lava la e tau atiae. A la le taimi nei, a lea ua tatou sapi i le manuia o le Atua. Ou te ofo foi ia oe pe a galo lou tamā ma lou tinā ina ua e maua le lelei i Niu Sila nei. Te ofo. Te ofo pe afai e galo ia oe le galuega a ou matua. Sa tau sue ai le manuia. A lea ua tatou aeae i le manuia o le ae tago e mafaufau i lou tamā ma lou tinā. Ma tilotilo i ai le pologa. O le tigaina o nisi o tatou, e leai ma se isi nei, leai se piitaga i atunuu nei. A o le tatalo a nai matua, ke i aua o atu isi tagata ese, ke aua o atu isi tagata o le aiga, aumai tatou. A lea ua tatou ola ma tatou fanau. Manuia o tatou aiga. Feoai i taavale lelei, nofo i fale lelei. Ia na mafua mai ai, mafua mai matua. Amene. Matua sa pipii i le Atua. Matua alolofa i le Atua. Ma taulia tatou. A tatou ola e loa i Samoa, lauga mai loa lou tamā ma lou tinā. O ai na faia oe? O le Atua. O ai na tā le papa? O Mose. O ai lou faaola? O Iesu. A e sau foi la i nei tamaititi, e le nofonofo lelei matua la i Samoa. Ia maua se tala, po o a mai le tama. Po o a mai le teine. A o le malae vaalele, e fiu tau faamotu le faamavaega. Ua tatou manuia i le Atua, a o la e manao le Atua ia oe. Amen. Lai maga o le Atua ia oe. O le taimi nei le tatou te ola ai, tatou maua le malosi, o le taimi nei e ave ai oe i le Alii. E ofo ai oe i le Atua, tuu atu ai oe i le Atua, se i fai le finagalo o le Atua i lou soifua. A lea ua ou talanoa atu i le po lenei, o le aiga lenei, o le aiga ua faamanuia i ai le Atua. O le aiga faanoanoa ae faamafanafana e le Atua. Au te le tagi i le taimi na maliu ai lou tama. Tagisi uma ai si vaega ou te le tagi. Ta mafanafana lou loto i le alofa o le Alii. Ae o le isi la aso, ua alu ai o le tuugamau o lou tama, te i tulou foi le malu. Ou sau pe ua ou mai. Ua mamafa lota mafaufau, toe mafaufau i galuega a lota tama. Afai. Ua misi. Ua misi a le tagata o le aiga. E le faigofie ia siliga le ma lana fanau ma tou aiga. Le misia o le tamaloa lea. Ua misi ia outou pule. Mafaufau i ona uiga. Mafaufau i ana tala. E oo foi le matou aulotu. E misi ia matou pulu, aua o le isi taimi e fai mea malie. Amen. Amen. E le faigofie. Amene. Aleluia. E misia laga le mafutaga. Na fai lau tala i le oki i Samoa sa fai lau molimau. O le oki o le tui. Ae alu le isi faifeauga i le aso na fai lana lauga, o le faifeauga na lauga. Ae alu atu foi mai, ua le toe i ai se tui. E le i leva ona ou i inei i Niu Sila a ua oki le faifeau. O le tala a Paulo o le tala na fai ia Iesu. E le i fai ia tatou. Amen. Amen. Le a mea lea e fakagisi tamaiti ma fakagisi fafine ma fakagisi tatou? O le tui. O le tui o le oki. O le mea oona. O le mea faigata. E le faigofie. E le mafai foi. Matou savalivali mai nei afiafi. E le mafai. E le mafai e matou faamafafaga kou loto. Faafetai. Siliga e le mafai e matou. A o le agaga paia o le Atua na e galue i kou. O ia na e mafafaga ai. A o le agaga paia o le Atua mafafaga ai. To'a ai foi outou mafaufau mai le aposetolo Paulo. Ua o auiga au e le Atua ina ia to'a filemu. Mafua i le a? Mafua i le galuega a le Agaga Paia le galue i outou. E to'a filemu ai outou finagalo ma outou loto. Ia ua uma. Le afiafi lenei o le faanoanoa o le faamanuiaga. A leai se faanoanoa, e leai se faamafanafanaga. E te fiu e sue le upu o le faamafanafanaga pe a leai faanoanoa. E ala ona maua le upu lea o le faamafanafanaga ina ua faanoanoa. Ia ave sau pati e viia ai le uma le galuega a lau auauna. Tuuina atu le galuega mana a lou Agaga Paia i lenei afiafi. Faafetai i lou faagaganaina o le tagata. Pei lava na e fetalai ia Mose o oe e te avatu le upu i le gutu e tautala ai. Faapena lava ona e faia i lenei afiafi. Ia iu ia te oe le viiga. Faapea ifo le auauna i lona loto maulalo i lenei afiafi. O au lava o le auauna le aoga. Faamanuia mai oe i si o matou aiga faavavevave. Faanoanoa. Tama matutua, tina matutua. Ia aemaise o le aiga atoa. Faapitoa lava ia Siliga ma le fanau. E ai lau faamafanafanaga i Atua. O uso ma tuafafine ma latou fanau. O uo ma e masani. Tagi mai ala. I atunuu mamao, Faapea si o matou atunuu o Samoa. A o le tatalo, alu ae lou pupula i luga. Lou malamalama i lau fanau. Fetau fetuliai ou fofoga i o latou. Fesoasoani ia i latou. Ai foi i ai se mai lenei afiafi. Lou suafa Iesu e talepe ese ai le mai. Ae faasaoloto ia te ia. Oi o i ai se avega mamafa lenei afiafi. Le faauuga lou agaga paia e gausia ai amo le pologa. Gausia ai ma ave seina. Ai ia te ia le saolotoga la. Auā a e tuusaoloto Keriso Iesu le tagata o le saoloto faamaoni. O i atu ia te oe le viiga i lou suafa Iesu. Amen. Tau te pese faatasi ai, pese a le loto Tahiti. Ia, pese uma a kākou. Aso sole vasa o le ola nei, Maua faiaina i le faavaivai, Mafaufau i mea e te manuia ai, E te ofo tele ai ma faafetai. E te ofo pe afai faitaua, E atai tasi ua ia faifai mo oe. E aua whaia, e Iesu oe, E te ofo tele ai ma faafetai. Tau fai koe lua. E te A uso atu le matou pese lea e taualofa atu ai i tatou aiga faavauvau. Ia fai lea o le tatou tatalo faaiu. Ia tatou oo atu ai lea i nisi tulaga e faaiu ai lenei po. Faaaloalo lava. A o agi malosi mai le matagi, Ua sousou mai o le sami. Avatia ai le folauga. A o aloalo atu i Kanana. O uso faamalosi, ua lata ona vaaia o lo taui. Tatou onosai ma tumau. Hallelujah. Ua mavala mai le ola e faavavau. Faamalosi alo, aleluia. Hallelujah. Faamalosi e alo ane o lou vaa. E i ai le Atua i mea uma lava. Aua e te vaivai i tofotofoga. Ne i e le maua ina o le ola. O uso e faamalosi, ua lata ona vaaia o lo taui. Tatou onosai ma tumau. Ua mavala mai le ola e faavavau. Moe punouai le Alii. Momoe punouai i le Alii. Seia ane i le sini. Faaofuina oe i ofu sisina. O le faamoemoe na o tatou Kerisiano. I le nuu folafolaina. O uso e. O uso e faamalosi. Ua lata ona vaaia o lo taui. Tatou onosai ma tumau. Ua mavala mai le ola e faavavau. Lausitasi ai. O uso e. O uso e faamalosi. Ua lata ona vaaia o lo taui. Tatou onosai ma tumau. Ua. faaiuina o le tatou sauniga i lenei afiafi le tatalo. Haleluia. Matou viia oe le Atua i lenei vaega o le afiafi. Ioe Iesu. Maea le galuega a lau auauna, lau aufaigaluega, ma lau Ekalesia. Matou tuuina atu i le galuega mana o lou Agaga Paia. Aua o le Agaga na te aumaia le olioli, e suia le olioli, suia le faanoanoa i le olioli. Suia foi le loimata maligi ma le tagi i le fiafia. Lau upu foi na luluina lenei afiafi e le gata e aoga e faamafanafanaina ai lou aiga, ae fai ma feau faamanatu ia te i matou. Saunia ma tapena ai o matou agaga i le lagi ma le manuia e faavavau. Aua ne i mavae le manuia o lau afio i luga o lenei aiga le Alii e. Tatalo foi se taimi matou taumavae ma faatofa. Oe lava o le Atua e tu i lo matou va. Le mana o lou toto Iesu Keriso e sausauina ai mea uma lauia e lau fanau. Fai lea ma pa pupuni e laveaina ai i matou, e le afaina i matou i le mala o le pogisa. Tatalo ai lenei afiafi le Alii e faafetai i lou auai mai le amataga o lenei mafutaga. Lenei foi ua faaiuina i le manuia. Matou faapea atu, e lelei lava oe le Atua o le matou Tama. Mea ua lelei, mea ua malie, mea ua matagofie, ia fai ma taulaga o viiga o latou i lenei po. Se faaletonu foi se sesē se galuega e le atoatoa, le mana paia o lou toto Keriso ua mamā i lau fanau i lenei afiafi. O le matou tatalo lea ma le valaau e auala i lou suafa Iesu. O ai se ua iloa lou finagalo le Alii. O ai se ua pule faatasi, faatasi ma oe. Ma e faia i mai, ma e faia mea uma, o oe o le iuga. Ia viia oe. E faavavau. Ou te vivii, ou te vivii ia te oe, auā na e fai au. E matautia mafotele ai, mafotele ai. O mea uma na e fai, o mea mamana ia. Ua ou iloa, ua ou iloa. Ou te vivii ia te oe, auā na e fai au. E matautia ma ofo tele ai. O mea uma na e fai, o mea mamana ia. Ua ou iloa, ua ou iloa, ua ou iloa. Ua ou iloa. Ua ou iloa. Ia, matou te taofi o lea ua fofoga le lagi. Ua maape foi ao fefele le lagi o faafofoga le Atua le taulaga osi i lenei afiafi. Lea e matou te momoli atu ai le agaga faafetai i lau susuga i le faafeagaiga. Ua matou te taofi o lea ua tofa i paga le kia malie sa e faalele. E lau sasaa foi le upega lalapo o le talalelei e ala i lau faatamasoaliiga. Ia aua lenei afiafi ma le faamoemoe o le usugafono. Ia o le tama o lenei aiga po o le tofa ia Pulemelo. Ia matou te faafetai ai. Se sao ai upu o le atunuu o tautai popoto lava o Samoa latou te iloa lava le taimi e uluulua ai le gataifale. Me ia ao ona pisi, ona faafotu lea o ata o le taeao, ona malama lea o ulugalu. E i ai le matou taofi e faapena le faalogoga o lenei aiga i lenei afiafi. Faafetai tele mo upu timai, upu faalaeiau, a o se ua faalagumaveave ua to ese ai le ao pogisa saufukia ai lenei aiga. O le ala lea matou te momoli atu ai le agaga o le faafetai i lau susuga i le faafeagaiga ma le maualuga o le Ekalesia. Faamalo, faafetai, faafetai mo viiviiga, pesepesega. Ua se ua alalaga le auselufi ma le auselafi i lenei afiafi. Ua viiga ua tou tapenaina. O le ala lea matou te momoli atu ai le agaga faafetai, ua moni ai upu o le pese ua matou ofo. Ua matua matou ofo lava. O le ala lea matou te momoli faafetai mo tapena uma, ia aua fuafuaga o le sauniga lenei afiafi, ma faapea lea so matou taofi. Ia, lau susuga i le faafeagaiga, e le maamaapisi i le paia o lenei aiga, ua le sasao atu. Afioga i le Sao, Susuga ia Iono ma le paia o lenei aiga, Susuga ia Fesoasoani o Taulaga Soifua, ia paia le aufaigaluega, ia na i ai le taofi, ia o le a taumafai atu, o le pasese lenei, aua se penisini o lou sa, $1,000. Ia, lau susuga i le faifeau Fesoasoani, faafetai tele i lau galuega fai i lenei aso, faamalo tatalo. Ia viia le Alii i taulaga osi i lenei afiafi, ia o le pasese lenei e $200. Faafetai le au malosi lau tofa Kapusoa. Ia, lau susuga ia Aopaki, ia faafetai le fesoasoani i le galuega a le susuga i le faafeagaiga, ia o lau pasese e $100. Faafetai le au malosi. Ia, le meaalofa lenei a le matou tama po o le tofa ia Pulu i afioga i tiakono mo lenei afiafi. Ia, lau afioga i le tiakono Kovio, ia, $100 le meaalofa. Faafetai. Faafetai faaaloalo Kalikeu. Tofa Kapusoa. Ia, e ia upu e fai aga, e taimi e piko mai Fasitoo e piko i ono faalii. E foi le taimi e piko mai Sakapuala e piko i o Sakomifuufu. Ia, e alo alu mea tasi. Oi, ia, lea tatou te mafuta ma le fai evangelia. Ia, o lou pasese lea $100. Kai. Kai lava le keu, faaaloalo kai le au malosi. Ia, le afioga lea tiakono ia Nasareta. Ia, o lou pasese $100. Kai. Kai keu, kai faaaloalo kai le au malosi, pelega o galuega a le Alii. Ia, faletua lea o le tiakono ia Tepi. Ia, o lau pinko ngā le aso a taeao. Kai Kapusoa, lau fetalaiga Lavaia. Ia, tau ia ma le au so matou tala lenei afiafi. E aso atu vai malu i puela. E le a foi se kapofai ka lenei kua kai. Ni Ia. E le o le taofi, ia, le lea la tea atu lo tou taumafataga e 5 pusa pisupo. 5 pusa ia. Ia, o le matou tala ua uma, faatasi mai le Atua i lenei afiafi, ia maua pea le tofa paia i lau susuga i le faafeagaiga. Ia aua le tausiga o le lafu mamoe. Maua le soifua laulelei o le Ekalesia, ia aua le Atua ma lana feau ma lana galuega e ala i lo outou valaauina. Momoli atu lo outou soifua i le aso mulimuli o le matou tama o le tofa ia Pulumelo. Ia tatou toe laulua silafai pe a tusa ma le alofa ma le agalelei o le Atua. So matou tala lea ma le agaga faaaloalo. Fai fetalai. Fai foi se tali faitau a le tiakono o lenei Ekalesia e tusa o le fofoga lafo o lau tofa. A na ou faalatalata atu lava faapea, o lau faaaloalo lea. Ai. Lea ua pale lou. Toe foi atu i ina le seleni lena e fesoasoani i le sauniga o toe sauniga o le maea ia Pulumelo. Aua ne i faapopolea le tofa. A o lea o le a ave ai se teutusi a le aualii ia. Tali atu ai le faaaloalo, a o le teutusi a au fesoasoani atu ai i le. Ae se i fai atu sina matou tala lea faamolemole lava. Ia. Maako lenei afiafi o lea lava ua tatou lagona le agaga o le Atua i le mea nei. Lea foi ua uma ona tofi tofa le laau talagata e ala i le faapolo ma le faasagi. E pei foi ona momoli mai ai le vagaga fetalai i le nai itu o le Maota. E ala lava i le susuga o le faafeagaiga, ia le gagafa taulimaina lenei afiafi. Ia, ae o lenei afiafi, ia, e muamua ona o matou faatulou. Tulou le paia faatafafa o le Maota, lo o faasaosao ai le, lo o tausia le aiga nei. Tulou, tulou, tulouna lava. Ou te manatu, e aso faapenei e manatua ai le tala ia Po ma Ao ma lo la fale na kulukulu i tao. Fai mai a tau mavae, tau mavae, kepa age tagai i tai. Kolo aloalo leaga lea ua kolo i'a o le moana. Afai foi matou te faapea atu o le paia o lo outou aiga, faamalou ai fetu o le lamea, o le papaga malo na filipule i ai Samoa. A ua mafuli le lagi ma ua fao. Amuia le la e oso ma toe maua atu. A o le mafutaga pele ma mamae, fia sogi atu, ka fia fusi atu. Atonu o na o ni matou manatu ma ni o matou lagona matou te faapaipai malu atu ai. E ufikia ai le maota o le loimata maligi ma le loto ua tumu i le faanoanoa. I le lagia lava lea o maota e fia, e afifio ai Satuala, e susu ai Sua ma Toleafoa, le Tauso ma le Maugafa. Ma upu ia te oe le Falefitu. Ua lau fetalaiga Ape na moe manatunaku. Ako o lenei afiafi, e emo le loimata, e malili foi lenei afiafi. I le susu mai ma tala mai ai o le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ia lea ua avatu ai se matou faalalolalo ma so matou agaga maualalo i lenei afiafi. Mo matou paipai atu ai, ia e faamalulu atu pe afai ua le atoa ou paia. Tonu lava e matua atu lava i ina. Tu lava matua faitama e malu ai le auauna faatauvaa. Ia, a o lenei afiafi, ia, o lea ua sauniaina e le susuga i le faafeagaiga ma le faletua ma le paia o le Ekalesia. Ia, se teutusi, ia ma koga ia ua i tua nei, Ia, auā se matou fesoasoani e ke'a atu i gā fai ai la outou pule faasoa, ia auā le toe aso o le toa ia Pulu. Ia ua maopu uma a matou upu, e kele gaua, ia o lea e kele nisi o foku ai mai o latou sa i lenei afiafi. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia, manatu o lea ua maea ona e fae folasa. Ke le ga wa laka ga e fae koe folau langa ia po la ko fakasoa. O fae fale Ai ia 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 la langa e le mau ke o faia mo mali le fioga le pasko. Ai kalu ai e lua vaega o le makou savalivali mai. O ngā kalu ai, ia o le tinā po o le faletua foi po o le uso ia Siliga. O se kiga e fai mea fiafia ma fai mea faamaopoopo. Ma e tumau lava lona finagalo, e toe foi atu lava i o i le mafutaga tinā. Ia o le mea la lea, lau Afioga Siliga po o le tausi o Pulu po o le tausi o Fagaloa, ua le oo mai le Afioga Peresetene, faapea foi nisi o tatou o uso a tinā o le tatou Ekalesia, ona o lo o tuatuagia i galuega. A o le savalivali mai, e le gata i le o paia foi ua ituaiga ma le seleni, a o le mafutaga lava lea a tinā latou ia, e pei la ona e silafia tatou mafuta. O lea ua tauau mai le afu ma le ifua o Pulu ia po o Tagaloa, ia ma le tiofuga laau. Faamatagofie ai lona sa aua foi le aso le Aso Lulu. Ae o le meaalofa faatauvaa lenei, aua e masani, tu foi ma aga tatou Ekalesia. Ia, o le a tea atu. E fesoasoani faamoemoe. Ia, ia manuia lava le toe taimi o le tatou mafutaga. O lua mo le mea alofaaga le Afioga i le Peresetene ia Faagi. Faapea foi ia lou uso ia Grace, ia ma nisi o tatou mafutaga ua le oo mai. Ia manuia lava ia le malaga a Pulu. Ia, manatu o lea ua maea ona paeusi le folasa. Kalatuu foi le tafaoga aua le fofoga lafo a lau Afioga i le Tiakono. Aso atu mai malu i puega tapafua i lou suafa e le o se kule o vale. Lenei afiafi o le momoli atu ai le agaga o le faafetai, avea i lou leo faatauvaa e fai ma fofoga molimoli o lenei itu o le taaiga. Vale susu atu o le susuga i le faafeagaiga, ia le aufaigaluega. Ia foi le afioga i le faletua, ia foi le afioga i le sao o lenei aiga ia Iono ma lenei itu o le aiga. Matou te momoli atu ai le agaga o le faafetai i lenei afiafi. Matou te taofi e i ai lo matou talitonuga ua vae seuga, ua vae tuli, ua loaloa foi faga o le Tuitoga. Tou te le o toe mafuta ma le matou tamā. Ae lagona lava le faatauvaa a lenei afiafi. Matou manatu ai tagata ua outou manatu ane ai. Faafetai le faakerisiano. Faafetai le tofa e taumolimoli o le tofa e paia ua mafua ai le afiafi lenei. E ai lo matou manatu, e ai le faataoto a Solomona i le mamafa o le toto fai mai, e vavae fua le upega ua iloa e manulele. E le tauilo o outou faiva alofi aao. Lau susuga i le faafeagaiga ma le paia o le Ekalesia, matou te faasautualua, faasautuatolu le agaga o le faafetai. Lea ua outou tatala le malo lea o le toga e talagata. E a le seleni mamala lea, na o le Atua e i ai le tumu na toe faatutumu mea ua toesea. Na i ai lea o le matou taofi e fai ai lou faatauvaa e fai ma fofoga aiga galua. Ia taoto mai ma palalau maia. Ta e ma ia alua, tatou toe feiloai ma laulua fesilafai i le toe sauniga o le tofa ia Pulu po o le tofa ia Tagaloatea. Momoli atu ai lo outou soifua ma le matou ola, tatou toe feiloai i lona toe sauniga. So matou tala lea ma le agaga e tumu i le faaaloalo lau Afioga i le Tiakono. Ia, leaga lea sa e saunoa faatiakono. Ua ou le maua lou suafa. Ae pei e manaia le tiakono le poututoa lea o le Ekalesia. Ia, o le faifoga lea o le tauaga lenei afiafi. Ia, lau susuga i le feagaiga. O sauniga o lenei afiafi, pei ona e tausaunoa i le upu folafola. Momoli mai ma pai mai. Ae le mamafisi foi ia Iono ma Iono. Susu atu susuga i faafeagaiga, afioga i faletua, paia lenei Ekalesia ma le tapuaiga sa fuatino, aiga galua. lou faamaloulou mai faapea lea, malie afegoa le tofa. O le talia mai le meaalofa, tofa ia Tagaloa, le afioga i le Tiakono po o le tofa ia Pulimelo, ma le tausiasiliga ma le nofoa alo ma lenei aiga, ia aua lenei afiafi ma le tatou fesagaina ma se tala lea ma le agaga e faaaloalo. Ia, faafetai atu. E iloga la e malamalama ai Iogo i o au o le atalii o Tofa. A o sau nei o le aiga o tatou nei. Leaga lea ou te talanoa atu ai. Mamalu le perofeta i lona nuu, malie maia lau susuga i le faafeagai. Tofa. Leva ona fia sosoa. Ae vaai oe, silasila lau e le i iloa e Kulumoetea o le a faamalu i le Vaialua. A le vai la i o i Vaialua o le va o Nofoalii. E iloa foi e Tofa Vailima o le a seei le masala. Lea ua fetalai atu Ape i le taimi ua fai. Alu ese muamua le atalii po o le uso ia Ape mai le Ekalesia. Le ala lena matou faapea atu ai. Faamalo faafetai, le tofa faale-Atua. Faafetai le alofa, faafetai le agalelei. Se mea la ua fai finagalo malie, talia mai sa matou faaleafaʻu lenei afiafi. Lau susuga i le faafeagaiga, o outou susuga o Lupe Falelu, aiga Mavaega, aiga Satuala, aiga fea, Taulagi ma aiga uma na tatou e tausi. Le a se mea ua mafai ona fai, le susu atu Lupe Falele le itu o le aiga. Faafetai, faafetai. Ua ou faalogo lava lea i lau kākā. Ua ou faalogo foi le isi au loto e kākā se faifeau. Faamalo faafetai. Pule. Faamagalo ia Pule. O a ni ona sese. Ua ia, tasi e foi atu lau saunoaga Iogo. O gasegase i fale. Ae faafetai. Ua liliu ala le lupe. A se alofa i ngā ake. Se alofa i ngā ake. Le la lea matou ke talosaga atu, talia mai le faaaloalo. Iloa le fofoga ai ono lau susuga lau ia le feagai tāua. Lagona foi le loto maualalo nei afio. Faafetai le agalelei. Ia le Atua a o Pule. E leai se mea leaga ai matou nofoaga i Pule. O le filifiliga a le tagata. Hallelujah. O au foi e, o ke le ika pea au ika pea se tagata ma le lotu. Hallelujah. Aua o le filifiliga a le tagata ia. Ae pau lava le mea foi le e le sao i luma o le Atua. Hallelujah. Pe a alu le tagata e tauagau mai le mamoe a le isi faifeau. Hallelujah. Pe a alu le isi faifeau tauagau le mamoe a le isi faifeau. Amen. Amen. A o le galuega lea o le faaolataga e fai tatou. O agaga la e le iloloa. O tagata o la e ola i le agasala ma le pologa. O tagata e fai ai le faiva. Ia ae le o tatou e tauagau mai, tagata la ua faaolaina. O pulu ia, e leai se mea e afaina ai le Au ke pule le la koe foi kusili. O ou alu atu lava i o le falemai, ma o atu ma le matou aiga i le falemai, ia e le e faasaga ma ia lea sa momoli mai i le faletua le tupe. Ia lea si faafofoga mai le faletua. Ona o le moni o le o le o le alofa ia tu ma ia le mea lena lea ou te talanoa atu ai nei afiafi, ia o lau faaaloalo lea. Ia lau pule lea. A ia alofa le Atua faaopoopo pea ni aso o lou Atua aua le aiga Aiogo aemaise foi lau tofa i le failauga. Vaai atu e le Atua le tele aua le puipuiga o le aiga ma le Ekalesia. Ia o se upu le a foi. Faamanuia le Atua i lenei po. Ia, matou lea ua saunoa lau susuga i le faafeagaiga i lenei afiafi. Ia, faamalo faafetai. E i ai le matou talitonuga, ia lea la momoli atu lo outou taumafataga i lo outou sa. Ia ua lava se faasiligamalosi i lenei afiafi. Faafetai lava le faaaloalo Feluga. E le o toe manao le matou aulotu faamolemole. E matuai le manao le matou aulotu ni mea e toe avatu o mea ia. Ua uma, ua uma le po. Taatia maia le tofa i lau suafa. Tatou feiloai i le Aso Lulu o le 10 sauniga ia ligaliga. Faafetai. Ah, soifua. Ai.